Alléluia, alléluia. Nous saluons tout le monde dans le nom de Jésus. Je nous salue tous, toute personne qui s'est joint à nous ce dimanche, cet après-midi, pour la prière. Nous vous bénissons, nous vous saluons dans le nom puissant de Jésus et nous vous souhaitons tous les bienvenus. Alors nous allons commencer notre programme ce dimanche après-midi, le jour qui n'a jamais existé dans ce monde. C'est un jour nouveau que l'Éternel a fait pour toi et pour moi. Alors nous allons nous en réjouir pour cette journée. Alors, nous commençons tous ensemble par bénir le nom de l'Éternel. Nous prions tous, Père, dans le nom de Jésus. Nous te bénissons, nous te louons, nous te rendons des actions de grâce parce que tu es Seigneur. Merci, ô Yahweh, pour le souffle de vie que tu nous as donné. Merci pour la paix, merci pour la joie de t'appartenir, la joie de te servir. Merci, ô Dieu de gloire, car tu nous as appelés, Seigneur, dans ta présence, ô Dieu, dans tes parvis. Papa, nous te rendons gloire, honneur, Seigneur, majesté Dieu au-dessus de la terre. Père, nous bénissons ton Saint-Nom. Nous remettons ce moment d'entre tes mains. Conduis-nous, ô Esprit de Dieu, toi qui connais le chemin. Passe au-devant de nous l'éclaireur et derrière protecteur. Conduis-nous, inspire-nous de ce qui vient du trône de grâce, afin que nous louons notre Seigneur. Merci, ô Dieu de gloire. Alors que nous rentrons dans la louange et dans l'adoration, car ta parole déclare que tout ce qui vit, qui respire, loue le nom de l'Éternel. Alors que nous sommes en vie, Seigneur, nous voulons te louer, nous voulons t'adorer. Au nom puissant de Jésus, nous avons été priés et le peuple de Dieu dit Amen, Amen, Amen. Alléluia. Amen, amen, amen. Amen. Good afternoon, church. I hope you are all blessed today. Oh, yes. It is an honor, it is a privilege to stand before our God. Amen. Amen. So right now we're just going to go into a moment of worship. We're just going to tell our God that He is glorious, that He is marvelous, that everything that He does is for our good. Amen. Amen. Hallelujah. Glory. You are glorious, so glorious in your name. Oh, you are glorious, so glorious in your way. You are glorious. You are glorious, so glorious, so glorious in your ways. You are glorious. You are glorious, so glorious in your ways. You are glorious. You are glorious, so glorious, glorious in your ways. You are marvelous. You are marvelous, so marvelous, marvelous in your ways. You are marvelous. You are marvelous. You are marvelous, so marvelous, marvelous in your ways. Oh, you are wonderful, so wonderful in your way. Yes, you are. You are wonderful, so wonderful, wonderful in your way. You are wonderful. You are wonderful. You are wonderful, so wonderful, wonderful in your way. You are glorious. You are glorious. You are glorious, so glorious,
ta présence dans ma vie. Oh, ton amour, ta puissance, ta présence dans ma vie. Et je veux t'adorer de tout mon cœur. Et je veux t'adorer de toute mon âme. Et je veux t'adorer de toute ma force. Car tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Car tu es mon Dieu. Car tu es mon Dieu. Oh, tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Car tu es mon Dieu. Car tu es mon Dieu. Jesus, tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Chante ton amour, ta puissance, ta présence dans ma vie. Oui, ton amour, ta puissance, ta présence dans ma vie. Et je veux t'adorer de tout mon cœur. Et je veux t'adorer de toute mon âme. Et je veux t'adorer de toute ma force. Car tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Car tu es mon Dieu. Car tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. For you are my God. For you are my God. You are my God. You are my God. For he is your God. For he is your God. He is your God. He is your God. For you are my King. For you are my King. You are my King. You are my King. For you are my Lord. For you are my Lord. Tell him he is your Lord. You are my Lord. Car tu es mon Dieu. Car tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Car tu es mon Dieu. Car tu es mon Dieu. Just tell him he is your God. Just tell him that he is your Lord. Just tell him that he is your God. That he is your King of Kings. That he is your Lord of Lords. Just tell him that he is great. Just tell him that he is your Lord. Above everything, that he is your Lord. He is the King of Kings and he is the Lord of Lords. Just tell him that he is your God. He just wants to hear you tell him that he is your King. Tell him that he is your Lord. Above everything in this world, above everything in your life, that he is your King, that he is your God. Car tu es mon Dieu. Car tu es mon Dieu.
que réellement il est ton Dieu, nous commençons à le louer. La Bible me dit que tout ce qui respire loue l'Éternel. Alors nous commençons à le louer car l'Éternel est bon, il est compatissant, il est lent, la colère riche en bonté. Nous louons l'Éternel, alléluia. Gloire à ton nom, ô Seigneur, le Dieu de l'univers. Nous bénissons ton Saint-Nom, nous te louons, ô Yahweh. Tu es Dieu de par toi-même, ô Éternel, grand Dieu, grand roi. Seigneur, mon âme te loue, mon âme te bénit. Mon âme se réjouit en toi, ô Éternel, Papa. Éternel, tu es incomparable, tu es irréprochable, tu es insondable, ô Dieu Tout-Puissant, Papa. Car, Seigneur, tous les dieux des hommes sont tous des faux dieux. Mais toi, tu es le Dieu créateur. Tu n'es pas une créature, mais tu es le Dieu créateur. Tu as créé toutes choses, ô Éternel. Et toutes choses subsistent, Seigneur, grâce à ton nom, ô Éternel. Papa, nous louons ton Saint-Nom. Tu es l'unique chemin qui mène au Père. Tu es l'unique vérité qui existe dans ce monde. L'incomparable, l'irréprochable, l'insondable. Le Dieu vivant, c'est toi, le rocher des âges, le roc, ô Éternel. Toi qui dis la chose et la chose s'accomplit. Tu appelles à l'existence les choses qui n'existent pas. Alléluia, oh gloire à ton nom, puissant vainqueur, vaillant guerrier, toi les géants de la Galilée. Mon âme te loue, l'empreinte de Dieu vivant c'est toi. Maranatha, nous t'aimons. Maranatha, nous te louons. Maranatha, nous te rendons des actions de grâce. Maranatha, tu es Dieu, oh Yahweh, qui est comme toi, Papa. Gloire à ton nom, béni sois-tu, ô Hosanna. Bien-aimé, nous continuons à louer l'Éternel. Dans le livre de Psaume, chapitre 15, verset 11, ma Bible me dit ceci, qui est comme toi parmi les dieux? Toi, qui est comme toi, magnifique en sainteté, alléluia, redoutable et digne de louange. Celui qui opère des miracles, qui est comme notre Dieu? Parmi les dieux, qui est comme notre Dieu? Notre Dieu n'est pas une créature. Notre Dieu est le Dieu créateur. Alléluia, nous continuons à le louer. C'est lui qui a vaincu la mort. Alléluia, gloire à ton nom, Seigneur. Les chaînes de séjour de mort n'ont pas pu te retenir dans le séjour de mort. La terre même n'a pas pu te contenir. Elle t'a vomi. Alléluia. Et tu es ressuscité, tu vis au siècle des siècles. L'unique personne qui a laissé une tombe vide, c'est toi, ô Maranatha. Qui est comme toi, Yahweh? Nul ne comme toi, le puissant de Jacob. Toi, le vaillant guerrier, le géant de la Galilée. Je t'aime, ô Éternel, grand Dieu, grand roi. Je louerai l'Éternel tant que je vivrai. Et je s'agglommerai, Seigneur, grand Dieu, grand roi. Ses merveilles en tout temps. Alléluia. Gloire à ton nom, Jésus. Je te loue, je te bénis, Seigneur, grand Dieu, grand roi. Notre Dieu est Seigneur. Notre Dieu est éternel. Son nom est éternel. Car de l'éternité en éternité, il est Dieu, il est vivant et il vit au siècle des siècles. Alléluia. Il est digne d'ouvrir le livre et d'en rompre le sceau. Nul ne comme notre Seigneur. Alléluia. C'est lui ton Créateur. C'est lui qui t'a gardé. Il ne dort ni ne sommeille alors que nous dormions. Mais lui ne dort ni ne sommeille. Il veille sur nous, il veille sur nos âmes. Afin qu'aucun malheur ne nous atteigne. Alléluia. Gloire à ton nom, Seigneur. Louange et magnificence à toi. La pierre angulaire, c'est toi. Alléluia. La pierre qui a été rejetée. Et aujourd'hui, elle est devenue la pierre angulaire qui bâtit la maison. Alléluia. Gloire à ton nom, Seigneur. Bien-aimé, loue le Seigneur. Loue le Seigneur et n'oublie aucun de ses bienfaits. Alléluia. L'Éternel est près de ceux qui l'invoquent. Invoquons l'Éternel. Alléluia. Gloire à ton nom, Seigneur. Louange et magnificence à toi. Honneur à toi, ô Yahweh. Alléluia. Gloire à ton nom, Jésus. Merci, merci, Seigneur, grand Dieu, grand roi. Merci, ô Éternel. Nous commençons à le remercier pour sa bonté, bien-aimé. Il a renouvelé sa bonté ce matin. Il t'a gardé, il m'a gardé, il nous a protégés. Il a combattu beaucoup de combats visibles et invisibles que nous ne connaissions pas. Le diable a revendiqué notre âme toute la nuit. Mais lui, il a intercédé auprès du Père en notre faveur. Bénissons l'Éternel pour le souffle de vie. Bénissons-le pour ses bienfaits. Alléluia. Gloire à ton nom, Seigneur. Je te bénis, je te loue, ô Yahweh. Mon âme te loue, mon âme te bénit, grand Dieu, grand roi, Papa, pour ta bonté, Seigneur, pour ta miséricorde. Alléluia. Que tu as, Seigneur, grand Dieu, grand roi, manifesté envers ma présence, envers ma personne. Papa, je bénis ton Saint-Nom. Seigneur, beaucoup sont morts, beaucoup sont dans des endroits pénibles. Les innocents sont dans des prisons. Mais tu m'as gardé, tu m'as donné la liberté. Tu as préservé ma vie, Papa. Je sais pourquoi je te bénis, je te loue, oh Yahweh.
Sois loué, sois exalté, toi le puissant de Jacob. Sois le vaillant guerrier. Alléluia, les géants de la Galilée. Merci, merci Seigneur, grand Dieu, grand roi, pour ta bonté. Merci pour ta miséricorde. Merci, ô éternel, grand Dieu, papa. Tu es digne, mon Dieu, mon roi, tu es digne. Alléluia, bien-aimé. Dans le livre de Proverbes, chapitre 28, verset 13, ma Bible me dit ceci, que celui qui cache ses transgressions n'obtient pas miséricorde, ne prospère pas, mais celui qui les avoue et les dénonce obtient miséricorde. Bien-aimés, nous devons avouer nos péchés et nos transgressions et les abandonner pour recevoir, obtenir la miséricorde auprès de notre Seigneur. Car c'est lui seul qui peut pardonner le péché et jeter dans la mer d'oubli qui est le sang de l'agneau. Alors confessons nos péchés auprès de notre Seigneur et implorons aussi le sang de l'agneau de nous purifier au nom de Jésus. Père, dans le nom de Jésus, Papa, je te bénis pour ce moment, Seigneur, ce moment de grâce. Pardon, que toi tu as permis à ce que je m'approche de toi, que je trouve miséricorde, oh Dieu. Merci, merci Seigneur, grand Dieu, Papa, pardonne toutes mes fautes, éternelles. Sonde mon cœur, oh Yahweh, sonde mes reins, Papa. Si tu trouves l'iniquité en moi, pardonne. Pardonne toute pensée négative, oh éternel. Pardonne toute parole vaine qui est sortie de ma bouche, oh Yahweh. Pardonne, Seigneur, sonde mon cœur, Papa. Si tu trouves le mal, oh Yahweh, pardonne, Seigneur, enlève le mal à moi, oh éternel. Enlève, Seigneur, pardonne mon iniquité, ô Dieu de gloire. Pardonne, ô éternel, grand Dieu, grand roi, papa. Seigneur, que ton sang me purifie, que ton sang me justifie devant toi, que ton sang me lave, ô Yahweh, que ton sang, Seigneur, enlève toute impureté, Seigneur, grand Dieu, grand roi, toute impureté dans ma vie, Seigneur, dans mon âme, dans mon esprit, que ton sang, Seigneur, les enlève dans le nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, je vais paraître, Seigneur, grand Dieu, grand roi, saint, ô éternel, devant toi, pur, plus blanc que la neige au nom puissant de Jésus. Car ton sang nous sanctifie, ô Yahweh. Sanctifie-moi, Seigneur, grand Dieu. Par ton sang, Seigneur, sanctifie-moi, ô. Je me tiens, Seigneur, sur ton sang, ô Yahweh. Et je me couvre du sang de l'agneau. Et j'ai la victoire sur l'ennemi. J'ai la victoire sur le péché. J'ai la victoire sur Satan. À cause du sang de l'agneau. La parole de Dieu déclare que nous l'avons vaincu à cause du sang. Et à cause de la parole de notre témoignage. Nous témoignons que nous avons la victoire sur les diables au nom de Jésus. Nous avons la victoire sur le péché au nom puissant de Jésus. À cause du sang de l'agneau. Bien-aimé, le sang de l'agneau, c'est le sang de la nouvelle alliance. L'alliance est rétablie car ce sont nos péchés qui mettent une séparation entre nous et notre Seigneur. Que la muraille de séparation des péchés tombe et s'écroule maintenant au nom de Jésus. À cause du sang de l'agneau, j'ai le libre accès de m'approcher de son trône de gloire. Au nom de Jésus-Christ, à cause du sang de l'agneau, je suis fier et je viens courageusement auprès de ton trône pour invoquer le nom de Yahweh. Alléluia, à cause du sang. Et quand tu me regardes maintenant, tu ne vois que ta justice. Seigneur, car ton sang, Seigneur, me purifie. Ton sang me justifie. Alléluia, bien-aimé, nous continuons à implorer le sang de l'agneau. Ma Bible déclare que le sang de Jésus parle mieux que le sang d'Abel. Alors que le sang de Jésus parle maintenant en ta faveur au nom de Jésus. Partout ailleurs où les gens sont en train d'invoquer ton nom en mal, que le sang de Jésus parle pour toi. Sur l'autel des diables, ton sang ne sera jamais un sacrifice sur l'autel satanique diabolique à cause du sang de l'agneau. Car Christ a déjà versé son sang dans le nom puissant de Jésus. Il n'y aura pas de perte dans ta vie, il n'y aura pas de perte dans ta maison à cause du sang de l'agneau, de la présence du sang de l'agneau sur les linteaux de la porte de ta maison. Dans ta vie, à cause de la présence du sang de l'agneau, il n'y aura pas de perte au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom de Jésus, nous ne mourrons pas, mais nous vivrons pour déclarer la gloire de l'Éternel. Car la parole de Dieu déclare qu'il y a la vie dans le sang. Alléluia. Jésus, que ton sang, Seigneur, que ta vie, Zoé, coule dans nos veines, oh Yahweh. À cause de ton sang, Seigneur, grand Dieu, grand roi, à cause du sang de l'agneau, que ta vie, Zoé, coule dans nos sangs. Au nom puissant de Jésus, nous sommes plus que vainqueurs
à cause du sang de l'agneau. Alléluia. Oh, gloire à ton nom éternel. Nous bénissons ton nom. Nous louons ton Saint-Nom. Alléluia. Bien-aimés, à présent, nous allons invoquer la présence du Saint-Esprit. Car Jésus a dit ceci. Il faut que je m'en aille afin que le consolateur vienne. Car si je ne m'en vais pas, le consolateur ne viendra pas. Lui, l'Esprit de vérité, il vous conduira dans la vérité. Bien-aimés, la parole de Dieu déclare que tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont enfants de Dieu, fils de Dieu. Alléluia. Donc toi et moi, nous sommes fils de Dieu. Alléluia. Fils et filles de Dieu. Nous commençons maintenant à implorer la présence du Saint-Esprit. Que le Saint-Esprit nous remplisse davantage au nom de Jésus, de sa puissance. Qu'il fasse de toi et moi un engin de prière au nom de Jésus. Un engin de puissance au nom puissant de Jésus-Christ. Qu'il nous remplisse de son onction dans le nom de Jésus. Qu'il nous remplisse de sa puissance au nom de Jésus. Esprit de Dieu, visite-moi, oh Yahweh. Visite-moi et annonce ta puissance dans ma vie dans le nom de Jésus. Visite ma vie et annonce ta puissance au nom de Jésus. Fais de moi un engin de prière au nom de Jésus. Fais de moi un engin de puissance au nom puissant de Jésus-Christ. Esprit de la gloire de l'Éternel, esprit de la résurrection. Oh Yahweh, ressuscite. Donne la vie à tout ce qui était mort dans ma vie dans le nom de Jésus. Tout ce qui devrait donner gloire, glorifier ton nom, Papa. Souffle ta vie dans mes cellules, dans le nom de Jésus, dans mon esprit, dans le nom puissant de Jésus. Seigneur, qui est éveil dans mon esprit, dans le nom de Jésus. Inspire-moi, Seigneur, de la volonté du Père, oh Dieu. Que ta volonté soit faite dans ma vie, dans le nom de Jésus. Esprit de Dieu, conduis-moi au nom puissant de Jésus. Car j'ai été créé pour glorifier mon Seigneur. Que je sois, Seigneur, grand Dieu, grand roi, une tonnure dans le camp de mes ennemis, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Esprit de la vérité, l'esprit de la résurrection, l'esprit de joie au nom puissant de Jésus-Christ. Que tout esprit de recul meure en moi au nom de Jésus. L'esprit de recul meure en moi au nom de Jésus. Et que le sang purge mon cœur dans le nom puissant de Jésus-Christ. Que le sang de Jésus purge mon esprit dans le nom puissant de Jésus. Esprit de Jésus, que Seigneur, ton Dieu, ton roi, par ta puissance, par ton feu, que tout esprit de recul meure en moi dans le nom de Jésus. Moi, je veux aller de gloire en gloire, de victoire en victoire, au nom puissant de Jésus. Que j'aille de gloire en gloire, de victoire en victoire, au nom de Jésus. Que tout esprit de recul meure en moi dans le nom de Jésus. Et que ton sang purge mon esprit au nom puissant de Jésus. Que je sois purgé de ton esprit dans le nom de Jésus. Que le feu du Saint-Esprit descende. Alléluia. Seigneur, je vais expérimenter le tsunami de ton feu dans ma vie dans le nom de Jésus. Pour calciner au nom de Jésus tout ce qui n'est pas de toi. Toute plante qui n'a pas été plantée par mon Seigneur sera déracinée et prenne feu maintenant au nom de Jésus. Que le tsunami de ton feu, Seigneur, descende dans ma vie, ô Dieu de gloire, afin que j'annonce ta parole avec puissance, que j'annonce la bonne nouvelle, Seigneur, avec puissance, au nom puissant de Jésus. Éternel Dieu de gloire, j'implore, Seigneur, ta main, que ton feu descende, que ton feu descende. Au nom puissant de Jésus, nous implorons le feu du Saint-Esprit, le feu du Saint-Esprit de consumer tout ce qui n'est pas de l'Éternel, de consumer toute puissance diabolique et satanique qui constitue une barrière entre nous et notre Seigneur. Que le feu descende et consume tout péché qui nous empêche d'aller au paradis au nom puissant de Jésus-Christ. Que tout ce qui nous empêche de glorifier notre Seigneur reçoive feu au nom de Jésus. Reçoive feu au nom de Jésus. Que le tsunami de feu du Saint-Esprit descende au nom de Jésus et attaque nos ennemis dans le nom de Jésus. Ils viendront par un chemin, mais ils fuiront par ce chemin au nom puissant de Jésus. Ma Bible déclare que même si l'ennemi vient comme un fleuve,
Mais l'Esprit de l'Éternel le mettra en fuite. Élève-toi, Esprit de Jésus, et mets en fuite tous mes ennemis dans le nom puissant de Jésus. Élève ton sceptre de la royauté. Combat ceux qui me combattent au nom puissant de Jésus. Élève-toi, oh Yahweh, poursuis mes ennemis dans le nom puissant de Jésus. Ma Bible déclare qu'ils viendront par un chemin, mais ils fuiront par sept chemins, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Car celui qui me garde ne sommeille ni ne dort. Alléluia. Il ne permettra jamais à ce que mon pied chancelle. Alléluia. Gloire à ton nom, oh Yahweh. Louange et magnificence à toi, Seigneur, grand Dieu, grand roi. Mon âme te loue, mon âme te bénit. Alléluia. Père, merci. Merci, Seigneur, grand Dieu, grand roi. Toi qui es digne de louange, toi qui es le plus fort, ô Yahweh. Il n'y a point d'autre Dieu comme toi, ô Éternel. Nul n'est égal à toi, ô Yahweh. Et nul n'est comparable à toi, car tu es unique. Tu es unique en ton genre. Tu as une mère, mais tu n'as pas de père. Tu n'as pas été conçu par une réunion d'une femme et d'un homme, mais tu as été conçu par la puissance du Saint-Esprit. C'est ce qui fait de toi l'unique Seigneur dans ce monde. Tu étais mort, mais le troisième jour tu es ressuscité. Tu as vaincu la force de la pesanteur. Tu es monté au ciel avec ton squelette. Alléluia. Gloire à ton nom, ô éternel Dieu de gloire. Tu es esprit, mais tu portes le sang. Et le sang que tu portes, c'est le sang de Dieu vivant. Alléluia. Oh, gloire à ton nom, Seigneur. Tu es digne d'ouvrir le livre et d'en rompre le sceau. Alléluia, c'est toi la manne cachée. Alléluia, tu appelles à l'existence les choses qui n'existent pas. Tu es le Dieu créateur, tu n'es pas une créature. Gloire à ton nom, toi le puissant de Jacob. Alléluia, tu as été tenté en toutes choses, mais tu n'as point péché. Et c'est pourquoi Dieu t'a souverainement élevé et t'a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tous genoux fléchissent dans les cieux, sur la terre et sous la terre. Et que toute langue confesse que tu es Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Gloire à ton nom, ô Yahweh. Tu es digne, tu es digne. Tu es digne d'ouvrir le livre et d'en rompre le sceau. Alléluia. L'unique personne qui a été trouvée digne au ciel d'ouvrir le livre et d'en rompre le sceau, c'est toi, Yahweh. Gloire à ton nom. Et celui-là, c'est mon Dieu. Alléluia. Les cieux des cieux n'ont pas pu te contenir. Mais tu fais de moi ta demeure. Alléluia. Mon corps est le temple du Saint-Esprit. Je te bénis, Yahweh. Je te loue, Seigneur, pour le choix que tu as fait, Seigneur. Le choix de te suivre. Le choix d'obéir à ton appel. Alléluia. Le choix de te servir. Alléluia. Le choix de t'appartenir. Alléluia. Ma vie t'appartient, Yahweh. Et si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit sa vie en moi. Gloire à Jésus. Louange et magnificence à toi. Honneur à toi. Mon âme loue l'Éternel, car l'Éternel est digne. L'Éternel est digne. L'Éternel est digne. Majesté Dieu des cieux et de la terre. Magnifique en sainteté. Alléluia. Dieu redoutable et digne de louange. Celui qui opère des miracles. Tu es le frayeur de chemin, le faiseur de miracles. Et c'est toi, Yahweh. Alléluia. Gloire à ton nom, Seigneur, grand Dieu, grand roi, papa. Je te loue, je te bénis, Seigneur. Alléluia, Dieu de gloire. Je te bénis, Seigneur. Mon âme est dans l'allégresse. Je louerai l'Éternel tant que je vivrai. Je louerai l'Éternel tant que je vivrai. Et je salmodierai ses merveilles. Alléluia, en tout temps. Gloire à ton nom, Seigneur. Mon âme est dans l'allégresse, Seigneur, grand Dieu, grand roi. Car tu es vivant, Seigneur. Tu es vivant et tu vis au siècle des siècles. Ton nom est éternel, car de l'éternité en éternité, tu es Dieu. Tu ne changes pas. Seigneur, je te bénis. Bien-aimé, tu vas prier pour toi-même. Tu vas disposer ton cœur. Prie à ce que le Saint-Esprit dispose ton cœur à Jésus. Alléluia. La Bible déclare, ô Éternel, invoque-moi au jour de la détresse et je te répondrai. Invoque le Seigneur. Invoque le Seigneur au nom de Jésus. Ma Bible déclare aussi que celui qui invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Alors nous invoquons le nom de Jésus aujourd'hui. Le salut est dans ta maison. Le salut est dans ta vie. Le salut est devant ta porte. Invoque le nom de Jésus. Invoque le nom de Jésus. Alléluia. Gloire à ton nom, Jésus. Père, merci. Merci, Seigneur, mon Dieu, pour la journée d'aujourd'hui, Papa. Je m'abandonne d'entre tes mains, oh Yahweh. Je sais que tu as réservé
de bonnes choses pour moi d'avance, afin que je les pratique, oh Dieu. Et j'ai besoin de pratiquer ces choses, alléluia. Car ta parole déclare que vous me servirez et je vous bénirai. Papa, parle-moi, Seigneur. Dispose la table de mon cœur. Je veux écouter de toi. Ouvre mon entendement spirituel, oh Yahweh. Je veux écouter de toi, Seigneur. Je t'invoque, Yahweh. Parle-moi, Seigneur, cet après-midi, parle-moi, corrige-moi avec amour, enseigne-moi tes préceptes au nom puissant de Jésus. Saint-Esprit, aide-moi à suivre les préceptes de Jésus, à ne faire que la volonté du Père, au nom puissant de Jésus. Nous allons prier pour l'homme de Dieu, nous allons prier pour la parole de cet après-midi. Qu'il ne vienne qu'avec le ainsi dit l'Éternel, qu'il vienne avec une parole qui te concerne, qu'il vienne avec la parole qui va te guérir, la parole qui va te délivrer. Alléluia, la parole qui va te restaurer au nom puissant de Jésus. Nous continuons à prier au nom de Jésus. Père, dans le nom de Jésus. Papa, ta volonté, Seigneur, est que je sois restauré, et que je sois libre, car ta parole déclare que celui qui est toi, tu déclares libre est réellement libre. Oh Yahweh, ta parole déclare aussi que, Seigneur, ton Dieu grand roi, que tu as envoyé ta parole et ta parole nous a guéris, et que nous sommes sanctifiés par la parole que nous écoutions. Je prie, Seigneur, ton Dieu grand roi, pour l'homme de Dieu, Seigneur, Pasteur José, que je remets d'entre tes mains. Oint ton serviteur, Seigneur, d'une onction spéciale, particulière, afin qu'il me parle de ta part, ô Éternel. Qu'il vienne avec le ainsi dit l'Éternel. Une parole qui vienne avec la parole qui va me délivrer. La parole qui va me restaurer cet après-midi. La parole qui va me guérir, Seigneur, cet après-midi. Au nom puissant de Jésus. Oint sa bouche, ô Yahweh. Oint ses lèvres. Mets ta parole, Seigneur, dans sa bouche, au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, que l'huile, Seigneur, ton Dieu, grand roi, qui est sur sa tête, descende sur le pan de ses vêtements, Seigneur, et jusqu'à, Seigneur, arriver, Seigneur, dans mon esprit, dans le nom puissant de Jésus. Yahweh, je te bénis. Alléluia. Bien-aimé, nous acclamons très fort pour l'homme de Dieu. Alléluia pour Dieu, alors que l'homme de Dieu s'avance. Alléluia, gloire à ton nom, Seigneur. Alléluia, alléluia. Gloire à Jésus. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Il est bon de louer le Seigneur. It's great to praise the Lord. L'Éternel est bon. The Lord is good. Il est compatissant. The Lord is merciful. Là, la colère riche en bonté. Slow in anger and rich in Celui qui goodness. garde Israël ne sommeille ni ne dort. The one who watch over Israel no sleep. Il no ne permettra slumber. jamais que ton pied You will chancelle. never allow your foot to be stumbling. Quand même tu marches dans la vallée de l'ombre de la Though you mort, walk in the valley of shadow of death, tu ne craindras aucun mal. you fear no evil. Car il est là avec Because toi. he is with you. Oh, il est fidèle à sa He parole. is faithful in his word. Mon âme te bénit, Yahweh. My soul bless you. Mon Yahweh. âme te loue. My soul praise Mon the âme Lord. t'exalte. My soul exalt Oh, the Lord. mon âme bénit Oh, l'Éternel. my soul bless the Et Lord. n'oublie aucun de ses And bienfaits. forget none of his goodness. Il est le roi des rois, He is the King le of Seigneur kings, des seigneurs. the Lord of Il est lords. l'alpha et He is l'oméga, the Alpha and the le Omega, commencement et la the fin. beginning and the end. Quand il ferme, When he closes, personne ne pourra ouvrir. no one can open. Oh, quand il ouvre, And when he opens, personne ne pourra fermer. no one can Il bind. a l'autorité He has suprême. the supreme authority. Les anges puissants, Powerful angels supérieurs en force, above all strength s'inclinent devant lui. bow before him. Ô Père, Oh, Father, ensemble avec le 24 veillards I join the 24 et elders les 4 êtres vivants, and the 4 living creatures. nous te disons tu es saint, We say, thank you, you are holy. tu es saint, You are holy. tu es saint. You are holy. Oh, sois béni, Oh, papa. be blessed, Father. Sois loué, Seigneur. Be blessed. Tu dis la Lord. chose et la chose You s'accomplit. say a thing and you accomplish it. Tu la déclares par ta bouche You declare it with your mouth. et tu l'accomplis And avec you ta main. accomplish it with your Lève-toi, Yahweh, Arise, O Lord. afin que tous nos ennemis se And let my dispersent. enemies be scattered. Oh, il est là pour toi. Oh, and he is there for you. Il a la puissance, il a toute la puissance. He has the power. Il est merveilleux. He is wonderful. Et il vient avec sa parole. And he's coming with his word. Et sa parole nous fera du bien. And that word will do us good. Amen. Amen. Je salue la présence de Dieu I bless the presence of the Lord. et je salue aussi
chacun de nous, And I bless each and every one. partout où nous sommes. Wherever we are, Que le Seigneur vous bénisse. may the Lord bless you. Que le Seigneur vous fasse du bien. May the Lord do you good. Et je demanderai si vous êtes à deux dans la maison ou à trois ou plusieurs dans une maison. I would like you, if you are 2, 3, or many, Dis à ton frère, à ta sœur, say to your brother or your sister que je vois la gloire de Dieu sur toi. that I can see the glory of the Lord Et in si you. ça se trouve que tu es seul, That if you are alone, dis que je vois la gloire de Dieu sur moi. say that I can see the glory of the Lord on Mais you. je vais te dire que mais tu n'es pas seul. But I will tell you that you are not Parce alone que Dieu est là avec toi. because God is there with you. Amen. Amen. Le message que nous allons partager cet après-midi, This afternoon we're going to share nous lirons dans le livre de Genèse. the message comes in the book of Genesis, Et le thème s'est intitulé and our theme is Creuser encore. dig again. Creuser encore. Dig again. Ça, c'est une recommandation du Seigneur. This is a recommendation. Creuser of the Lord. encore. Dig again. Encore et encore. Again and Bien-aimé, again. quel que soit le chemin est long. Beloved, despite how long we'll be Quel que away, soit, il y a des difficultés dans ton chemin. despite difficulties in your way, Il y a le découragement. discouraged, Et le diable vient pour t'empêcher de progresser. even if the devil is coming to stop you. Mais to je viens go avec forward. une parole de l'Éternel But I'm coming with thou said the Lord pour te dire, creuser encore. to ask you to dig again. La Bible me montre qu'un jour, Jésus The Bible says that one day Jésus passait le long du lac as Jesus was going along et the il river, avait la foule tout autour de and lui. the crowd was around Et him, il avait trouvé le disciple qui avait l'air filé. and found disciples washing the net. C'était pour dire que non, bon, assez, nous rentrons dans nos maisons. So that was the way for them Et to sans take rien off. prendre. So we're going back C'était home la without déception. fishes. It was like C'était la deception for them. déception, c'était le découragement. It was discouragement for them. Mais Jésus les avait dit, But Jesus said to them, avance en pleine eau. the more go in water, Et je viens avec une parole de consolation, and I'm coming with a word of une parole of- d'encouragement. a word of encouragement. Creusez encore. Dig again. Le diable viendra pour te dire, non, c'est fini pour toi. The devil will come to tell you it's over. Regarde les autres. Look at others. Ça fait longtemps que tu es ici en Europe. So it has been a while Et that les you gens are en living Afrique, in ils Europe. construisent les maisons, de... People are building in ils ont des Africa. voitures, tout They ça. have cars. Et pour toi, c'est fini. So it's over for you. Mais moi, je te dis aujourd'hui, But today I'm creusez telling you, encore. dig again. Creusez encore. Dig Bien again. aimé, pour trouver de l'or, Beloved, in order for you to find gold, il faut creuser. you have to dig. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Oh, que le Seigneur nous bénisse. May the Lord bless us. Je vais faire la lecture So I'm gonna read. et nous allons lire en son des moutons. So we're gonna read and jump, go to another verse. Nous lirons Genèse chapitre 26, So we are reading Genesis chapter du 26, premier verset au verset 6. verse 1 to 6, Et nous allons sauter pour lire le verset 12 à 22. and then go to verse 12 to 22. Je lis au nom de Jésus. Amen. Il y eut une famine dans le pays, outre la première famine qui eut lieu du temps d'Abraham. Et Isaac alla vers Abimelech, roi des Philistins, à Guérar. L'Éternel lui apparut et dit, ne descends pas en Égypte, demeure dans le pays que je te dirai. Séjourne dans ce pays-ci, je serai avec toi et je te bénirai, car je donnerai toutes ces contrées à toi et à ta postérité. Et je tiendrai le serment, donc la promesse que j'avais fait à Abraham ton père. Je multiplierai ta postérité comme les étoiles du ciel. Je donnerai à ta postérité toutes ces contrées et toutes les nations de la terre seront bénies en ta postérité. Parce qu'Abraham a obéi à ma voix et qu'il a observé mes ordres,
mes commandements, mes statuts et mes lois. Et Isaac resta à Guérar. Amen. Amen. Je lirai le verset 12 au verset 22. So I'll read verse 12 to 22. Isaac s'aima dans ce pays, et il recueillit, ou il récolta, ou il moissonna cette année le centuple, car l'Éternel le bénit. Cet homme devint riche, et il alla s'enrichissant de plus en plus jusqu'à ce qu'il devint fort riche. Il avait des troupeaux de menu bétail et des troupeaux en gros bétail, et un grand nombre de serviteurs. Aussi les Philistins lui portèrent envie. Tous les puits qu'avait creusés le serviteur de son père du temps d'Abraham, son père, le Philistin, les comblèrent et les remplirent de poussière. Et Abimelech dit à Isaac, va-t'en de chez nous, car tu es beaucoup plus puissant que nous. Isaac partit de là et campa dans la vallée de Guérar, où il s'établit. Isaac creusa de nouveau le puits d'eau qu'on avait creusé du temps d'Abraham, son père, et qu'avait comblé le Philistin après la mort d'Abraham, et il les donna les mêmes noms que son père leur avait donnés. Les serviteurs d'Isaac creusèrent encore dans la vallée et y trouvèrent un puits d'eau vive. Les bergers de Guérar querellèrent le berger d'Isaac en disant, l'eau est à nous. Et il donna au puits le nom de Sédec, parce qu'ils étaient disputés avec lui. Ses serviteurs creusèrent un autre puits, au sujet duquel on chercha aussi une querelle, et il l'appela Sitna. Ils se transportèrent de là et creusa un autre puits pour lequel on ne chercha pas querelle, et il l'appela Rehoboth. Car, dit-il, l'Éternel nous a maintenant mis au large et nous prospérerons dans le pays. Parole de l'Éternel. Amen. Seigneur, nous te disons merci. Father, we thank you. Merci pour la lecture de ta parole. Thank you for the reading of your Et word. je sais que cette parole nous fera beaucoup du bien. And I know that this word will do us good. Père, la Bible nous dit qu'au commencement était la parole. Father, your word said that at the beginning, in the beginning, La was parole the était avec the Dieu. word was with God, Et la parole and était the Dieu. word was God. Le verset 12 nous dit que et cette parole s'est faite chair. And that word became flesh. C'est toi, Jésus. It's you, Jesus. Maintenant, Père, Now, nous Father, sommes devant toi. so we are before you. Parle-nous, Seigneur, Speak to us et accomplis ta parole. and accomplish your Au word. nom puissant de In Jésus. the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Bien-aimés, je nous bénis encore une fois de plus. I bless you again, beloved. Je demande vraiment que la bénédiction d'Abraham, And may the blessings la of bénédiction Abraham, d'Isaac of Isaac, et la bénédiction de Jacob and Jacob reposent sur nous. be on you. Amen. Amen. Amen, amen. Amen. Dans ce passage que nous venons de lire, In this passage that we just read, nous voyons l'histoire de quelqu'un qui est nommé au nom d'Isaac. so it's telling us about Isaac. Isaac était le fils d'Abraham, Isaac was Abraham's son, le fils de l'alliance. the son of Parce que covenant. Dieu avait promis à Abraham, même dans sa vieillesse, Because God has promised to Abraham, even in your old que age, tu auras un fils. I'll give you a son, Et tu auras un fils. and you Et tu have lui a donneras son, le nom d'Isaac. and you name him Isaac. Isaac, ici, dans la Bible, dans l'Ancien Testament, In the Old Testament, représente Jésus. Isaac represents Jesus, Abraham est la préfiguration de Dieu. and Abraham is the prefiguration of God, Amen. Dieu le Amen. Père et Dieu le Fils. God the Father and the Son. Amen. Amen. Alors, dans ce passage que nous venons de lire, So where we just read, nous avons dit qu'il y avait une famine. we learned that there was a famine. Ezalaki na famine. There was a famine. Na mboka oyo Isaac azali kofanda. There was a famine where Isaac dwelt. Bien aimé, soki totali ntina ya famine, Beloved, if you look at the meaning of famine, na comprendre ke na mateya na nga mingi oyo nateyi mikolo oyo I understand that during all the sermons I preached, na cité
famine au moins 3 ou 4 So fois. I cited famine 4 or 5 times. Famine ezali ntango oyo mbula eza kobeta te, Famine is where there's no wind, ntango likolo eza kokitisa babenediction nango te, when there's no blessings coming from above, alo biloko nyonso ekawukaka. and everything dried Il y up. a même des décès des animaux et des décès des hommes. Even animals and human beings could die. Pendant la famine, même mbongo ekitaka. Even the currency dropped. Mbongo in value. epedaka valeur nango. So currency lost its value. Po koki kozala na mbongo mais ozala biloko ya You kosomba might te. have money, but you don't have. Donc ntango ya famine food eza to ntango buy. ya difficulté. So during famine is the difficult. Alors Bible elakisi biso awa And the Bible shows us ezalaki na famine liboso na ntango ya there Abraham. was a famine in Abraham's time. Alors na ntango ya Abraham famine wana epusaki Abraham akite pa azalaki mpona kokende na Égypte. During that famine, Abraham moved to Egypt. Alors ntango mpe na periode ya Isaac famine eye, So in Isaac's period, we can see. alors the famine, azalaki right? kokanisa kosala ndenge papa na ye mpe asalaki. And he was thinking do the same act, the same. Mais as la his Bible nous father. dit qu'il y avait une apparition. And the Bible said that Dieu lui-même est apparu. the Lord appeared to Abimeli Isaac. The Lord appeared to alobi him na Isaac kokita na Égypte and te. said, do not go down to Egypt. Yo tikala na mboka oyo. Live in the land of I tell you. Kokita na Égypte te. Do not go down to Egypt. Tikala na mboka oyo. Live in this land. Eloko ya liboso alobi, The first thing he said, je serai avec I toi. will be with you. Donc tu ne seras pas seul. So you're not going to be alone. Reste ici, demeure ici. Stay here, dwelling here. Parce qu'il y avait la famine. Because they were famine. Peut-être ces serviteurs se préparaient pour fuir. Maybe his servant was about to run Mpona away. kokende na Égypte parce que c'était la solution. To go down to Egypt because that was the only Bato solution. nyonso bazali kokende na Égypte. Everyone was going down to Parce que Egypt kuna nde oyo biloko ezalaki. where there were food. Alors mais Dieu a dit à Isaac, But the Lord told Isaac, ne bouge pas, reste ici. don't move, dwell in this Pas land. seulement que reste ici, Not only mais stay moi in je this land, serai avec but toi. I will be Bien with you. aimé, ntango yo oza na Nzambe, Beloved, when you are with God, oza majoritaire. you are Eloko majority. oyo oza na besoin ya koyoka lelo, What you need to hear today, ke Nzambe aza na yo. that the Lord is with you. Ke Nzambe aza na yo. That the Lord is Okoki with you. kosala nyonso oyo olingi kosala na You mokili can do oyo. whatever you want to do on earth. Mais soki Nzambe aza na yo te, But if the Lord is not with you, ozali kosala mosala ya pamba. so you're just doing, working in vain. Alléluia. Amen. Parce que bato baza kokima. Because people are running away. E bayebaki ntina eloko nini oyo babengi famine. And they knew what is called famine. Balobi non, esengeli na biso tolongwa na mboka oyo They- po te they mabele said, eza ya "No, kokauka. we have to leave this country Mm. because the Mbula land is eza dry. kobeta te. There's no wind. Mbula ezobeta te. There's no wind. Basanza boni nayebi te. How many months? I don't know. Mais Bible elobi ke famine ezalaki But the makasi. Bible said that there were famine. Great E famine. Nzambe ayebaki ke soki ye awumeli koapparaître epai na Isaac, The Lord knew that if he does not appear, Isaac as soon- akosala ndenge papa na ye asalaki. sooner in Isaac's life, he will act as his father did. E Nzambe ye alobi na ye, And the reste Lord ici. came and told him to stay there. Po te ngai Nzambe nakozala na yo. Because I, God, I will be Bien with aimé, you. tika te Nzambe azala na yo. Beloved, may the Lord be with Parce que you. eloko nyonso oyo okosala na Because Nzambe, whatever you do with God, okozala elonga. you be. La Bible nous dit, succeed. celui qui veille, The Bible said the celui one qui who- garde la ville, the one who watches s'il over ne garde the pas town, avec le Seigneur, if the Lord does not, il garde en vain, il veille en vain. if the Lord doesn't look after the land, whoever doing it is doing it in vain. Mais ntango yo oza na Nzambe, But when you are bien with aimé, God, promesse oyo Nzambe alobi awa, beloved, the promise that the ke Lord ye has given you, akozala na yo, that He will be with ye you. akotika yo He te, will never leave you. ye akoabandone He yo will te. never forsake you. Hallelujah. Amen. Alobi kaka te ke nakozala na yo, Not only I will be with you, alobi mais je te but bénirai, I say I will bless you. nakopambola I yo. will bless you. Hallelujah. Amen. Bien aimé, tika Nzambe apambola yo. Beloved, may the Lord bless you. La Bible nous dit que c'est la bénédiction de l'Éternel qui The enrichit. Bible said that the blessing of the Lord
make it richer. Et il ne la fait pas suivre d'aucun chagrin. And there's no follow with sorrow. Alléluia. Amen. Il ne la fait pas suivre avec chagrin. And there's no come with sorrow. Parce que c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Because it's the blessings of the Ce Lord qui that Nzambe make it a rich. pamboli yo yo kopambola. If the Lord blesses you, Bien aimé you na will yeko make. yebisa yo ke mapamboli eza na likolo na yo. Tell you that the blessings above your life. Na esika oyo bato baza kokima. Wherever people are running into. Na esika oyo bato baza découragé. Wherever people are discouraged. Bato baza kokima. Wherever they are Mais running. Nzambe akoloba na yo tikala And wana. the Lord is telling you to dwell. Tango yo in kotala that. na gauche na droite. When you look at your right Olobi hand, me bato nyonso tozalaki na bango bakei wapi? but where are all those people that will Nonga mpe nabima nakenda. So let me also go. Bien aimé eza na bato mosusu bakita bamboka. Beloved, there are so many people left our countries, Me babima na ndenge na bango. but they just came out from there. Parce que ayoki ke non pasi na mboka makambo ezokitambola malamu te. Because they heard that nothing is working in our country, Alobi abima. and they said, oh, let me go out. Tolandaki dimanche passé, je crois, Last Sunday, toparlaki na Elimelech, Naomi, Ruth. we spoke about Elimelech, Ruth, and Naomi. Bible elobi na biso ke na ntango ya Elimelech The Bible said that in the time of bazalaki Elimelech, kofanda na Bethlehem. they were living in Bethlehem, Bethlehem elakisi ndako ya lipa. which means the house of Mais bread. esalaki ke famine efrapaki mboka. When famine hit the country, Ntango famine efrape mboka, when famine hit the country, Elimelech azwi libota na ye Elimelech took e his bake kovanda na Moab. family and went to dwell Et in Moab. conséquence tomoni ke Elimelech akufaki. And the consequence was that Elimelech E died, bana na ye babali ba Moabite, and his two sons e married bana na ye pe Moabites, bakufaki. and then À died cause as ke well. batiki ndako ya lipa, Because they've left the house of à bread, cause ya famine, because of famine, mpona kokende kose réfugie na Moab. and went and to dwell in Moab. Et Nzambe arrêtaki Isaac awa. And the Lord stopped Isaac Isaac. allait faire aussi la même chose que son père. He was about to do the same thing as his Akite father, mboka oyo azalaki to leave his country mpo akende na Égypte. and go down Mais to Nzambe Egypt. alobi na ye Isaac tikala But awa. the Lord asked Isaac to stay. Nakozala na yo nga I moko. will be with you. Nzambe azala na yo. May the Lord be with you. Alobi nakopambola yo. He said, I will bless Yo you. okopambolama. And you will be blessed. Tika mapamboli na Nzambe elanda May yo. all the blessings of the Lord follow you. Alobi car je donnerai toutes ces contrées à toi et à ta postérité. Because he said that I will bless you and give all this to your descendants. Nzambe alobi nakopesa esika oyo na yo mpe na libota na The yo. Lord said that I will give this land to you and your descendants. Bien aimé, ntango mosusu tovandaka na bisika, Beloved, sometimes we dwell. je me souviens ntango nakitaki l'Afrique, donc mon pays, mpona koya na Europe, I remember when I left my country to come to Europe. période wana esalaki ke tovoyageaki tozalaki ebele oyo bana quartier na biso. We were so many in my neighborhood. E bato nyonso bazalaki korepete ke ngai nakosala kaka 3 ans nazongi Afrique. And all of us were saying that, oh, I will just Ngai nakofanda na mboka oyo te, ngai 3 ans 4 ans, en tout cas maximum 5 ans nakozonga Afrique. Oh, after 3 or 4 years, maximum 5 years. Alors I will go omona back bato to mosusu asombi télévision, So some of us were by the asombi chaîne musicale. they bought television. Bien aimé, so ba télévision na ba chaîne musicale on est comme qui démodé na ba box. beloved, those TVs were passed. The mark was passed in the Parce que boxes. il y a sombi yango alobi ke ntango na kokita na Afrique na kokita nango. Because they were thinking that they would go down to Africa with those televisions. Bato mosusu batinda yango bango batikali. So some of them, they sent all their belongings and they stayed in Europe. Mais eza na bato mingi oyo baposedaka possession te. There are so many people who don't possess it. Ya bisika oyo bazali They don't take parce que possession bayebi of te ke baza na Nzambe. where they are because they ignore that. Po they soki are Nzambe blessed. aza na yo, Because if the Lord is with bien you, aimé, beloved, elobaka ndeko na ngai alobi même soki obwaki soyi, as my brother always said, even if you spit, soyi wana your saliva ekozala nécessaire. will be important. Okoteka même soyi. You can even sell your saliva. when Ntango you oza na are blessed Nzambe, by God. If you are with elingi God, koloba okoki koteka eloko nyonso. that means that anything you do, Okoki kosala eloko nyonso oyo okoki kosala. anything you
do ntango yo oza na nzambe when you are with God. ata bato babandi koseka babikeme moto azotekaka ata biloko azoteka Even if people are mocking you, that look at what is mais selling. parce que yo oza na nzambe But because you are with God, nzambe akozala the yo Lord will prosper you. nzambe akopambola yo The Lord will prosper you. alobi mabele oyo nakopesa yango na yo He said, these lands I will give to you mpe na libota na yo and your descendants. et je tiendrai le serment que j'ai fait à Abraham ton père. I will perform the oath which I swore to Abraham your father. Donc nyonso oyo tozomona So everything we see, nzambe azoloba na Isaac the Lord speaking to Isaac, azoloba ngo mpo na Isaac te not only to mais Isaac, aza koloba mpo na alliance oyo asalaki na but Abraham he was saying it because of the covenant that lokola he has nzambe with na Abraham. biso akosaka te Because our God does not alobi lie, Isaac Isaac, yo tikala na esika oyo dwell in this land. papa na yo atosaki nga Your father alo obeyed yo me. mpe tosanga So I will want nalobaki you na to papa na obey yo me. boye I said to your father ke nakotika libota na yo te that I will never abandon the descendants. bien aimé Beloved, nzambe oyo ozwi te whatever you don't have, bana na yo bakozwa yango your descendants will have it. bana na yo bakomona yango Your descendants zala will na see it. assurance wana Be assured. yango ntango nyonso pambola bana na yo That's why you need to bless your son. pambola bana nalobaki nzambe na ngai avisite You bino need to bless your son. Say that may my Lord meme visit soki you. ngai nazali te Even if I'm not meme there, soki ngai nakufi even if I passed away, eke nazongi mpa na nkolo and I'll go me back yebaki to the nkolo Lord. oyo asalaki ngai promese Now, knowing that the Lord akokokisa will maloba na make ye na bomoi na will bino accomplish his word in nzambe your life. aza nzambe ya alliance The Lord is a God of bien aimé covenant. nous devons ntango mosusu biso bana na nzambe Beloved, sometimes as our children of God, toresevaka te we don't receive parce que toyebaka te alliance eza eloko nini because we ignore about the covenant. alliance eza eloko We nini don't know what is covenant. na bible eza kolakisa biso image ya deux personnes In the Bible shows us two images. oyo basalaki alliance Two people who had ezalaki na covenant. jonathan na david It was Jonathan and David. bango mibale basalaki alliance The two of them had e balobi covenant. boye And they said, soki peut-être ke moko na biso akufi liboso if one of us died before earlier, alors eloko ekosalama yo okozwa soin ya libota ya moto wana oyo so akufaki the remaining will take care of the family. yango wana of the one who tomonaki died. ntango jonathan akufaki That's the reason why mais Jonathan alliance died. ezalaki kaka koloba Because of the covenant. alliance was still ekufaki te there. The covenant was still alive. e mokolo mosusu david alobi estce eza na motu moko te ya libota na jonathan nasala ye bolamu And one day David asked if there's anyone left in Jonathan's family so I can do him good. parce que nasalaki alliance na papa na ye Because I had a covenant with his father. bien aimé tomoni ke bake koluka mefi bochette Beloved, those people went to look for azalaki moto oyo azalaki abandonné because Mephibosheth was abandoned. vie na ye ezalaki donc ekomaki déjà raté His life was like ake kovanda na Lodebar esika oyo espoir eza te he went to live in Lodebar where mais there's no à hope. cause ya alliance But because of covenant, à cause ya alliance because of covenant, alliance elobaka covenant speaks. tomoni ke david atindaki baluka ye baya na ye David went to seek for. c'était à cause de l'alliance It was because bien of aimé the nzambe covenant. akopambola yo lelo Beloved, the Lord will bless you pas today. seulement à cause na yo Not only because mais of à you, cause ya alliance oyo asalaki na but jésus because of the covenant that he had with ntango Jesus. jésus aza kosopa makila na When ye Jesus shed his blood, alobi bo le sang de la nouvelle alliance he shed the blood of alléluia the le new sang covenant. de la nouvelle alliance The blood of the new qui est covenant, répandu pour plusieurs which was shed for many, pour la rémission du péché for our sins. le sang de la nouvelle alliance The blood of the alliance new ya covenant. kala ezalaki na ancien The testament old covenant was in mais the Old alliance Testament. ya sika na jésus But christ the new covenant is jésus in alobi Jesus Christ. akozala na biso ntina suka ya He mokili said he will be with us up to the end of this world. halleluya Amen. halleluya Amen. question na ngai na kotuna This is my question. ntango nzambe azoloba na isaac The Lord alobi tala na kosala mpo na yo boye He said, I will do this. nakozala na yo I will be with you. nakopambola yo I will bless you. nakopesa mboka oyo I will give this na land yo mpe na libota na yo to you
and your descendants. Et nakokokisa serment oyo nasali. And I will respect my oath. Mpo na nini? Why? Parce que Abraham a obéi à ma voix. Why? Because Abraham obeyed to my voice. Yeba ke obéissance na yo So knowing that your obedience ekopambola libota na yo. will bless your family. Parce que tosali alliance oyo ya sika. Because we have a new covenant. Alors na alliance wana yeba ke bana na yo bakoprofite na yango. And your descendants will take profit of Soki nga na yo tozwi yango te tomoni yango te. If you are not Me toyeba ke Nzambe akokokisa yango na bana na but biso. knowing that the Lord will not Bana na biso bakozangaka te. our children will Nzambe never. alobi à cause ya obéissance ya papa na The yo. Lord said because of the obedience of your father, Bien-aimé, beloved, totosa tobanga Nzambe. let's obey and fear Parce the que Lord. ekozala bénéfique pour na bana na biso. That will be a blessing for our Alobi descendants. qu'il a observé mes ordres. He said, and he observed my command. Abraham atosaki kaka mongongo na ngai te, Not only Abraham obeyed mais me, azalaki koobserve baordre na ngai. but he observed all my commands. Na otuna te, est ce que yo observaka ordre ya Nzambe? I'm not going to ask you whether you observe Mais na God's kolobaka commands, yo otosaka ordre ya Nzambe. but you say that you obey. Yo observaka ordre ya Nzambe. You obeyed God's Alobi mes commandements commandments. He said, my commandments, et mes statuts et mes lois. my statutes, and Tala my laws. eloko oyo Abraham asalaki. This is what Abraham did. Nzambe alobi nakotika yo te. And the Lord said, I will be with you. Nakosala bolamu mpo na ntina na Abraham. I will do good because of Abraham. Tika te epesamela yo. Let it be done unto you. Hallelujah. Amen. Et Bible elobi na biso And the Bible na says, nyonso wana in all these things, Isaac sema dans ce pays. Isaac dwelt in Na mboka oyo ye atikalaki. where it was left, Mboka ya famine. where they were Mboka famine, oyo banzete mabele nyonso eza ya kokauka. the land where everything was dry. Mai ezalaki te. There were no water. Et balobi Isaac sema dans ce pays. And the Bible said that Isaac sowed Et that il country. recueillit cette année le centuple car l'Éternel le bénit. Alléluia. And he reaped hundredfold because the Lord has blessed him. Alléluia. Amen. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. It's a blessing of the Lord that Soki makes Nzambe it. apamboli yo, If the Lord bless bien you, aimé, eza na bacondition te. beloved, there's no O condition. te, mwasi na yo akokombola na se ya mbetu te. Oh no, your wife cannot sweep. O the non, bed. so ozokota na ndako na yo, il faut ozongaka na ndenge ya nsima. Or you have to go backward when you're Oh entering your non, house. oyebi bo po eza na pambola yo mutu wana. Po na pambola yo, il faut omelaka mai oyo. Or before Hey. I bless you, you have to take this water. Oh non, mais yeba ke naza na besoin opesa ngai soso mibale ya pembe. Or knowing that you have to give me 2 chickens. Bien One aimé, chicken. mais Bible elobi awa. But the Bible says here, Isaac alonaki. Isaac sowed, Nzambe apamboli ye. and the Lord blessed Bien him. aimé, eza impossible te, mais eza rare. It's not impossible, but it's very rare Ke mutu alona e abuka au centuple. that a man will sow and reap. Wana eza kaka Nzambe mutu akosala ngo. It's only God who can do it. Bisika ya désert, Where in a desert esika place, ya famine, in a famine oyo land, mai eza te, where there's no water, mbula ezobeta te. there's no wind, E Isaac aloni and Isaac e na sowed mbula oyo elandaki abuki au centuple. and reaped 100-fold. Donc 100%. 100-fold. Donc ntango soki alonaki nguba ntango azoteta eza na nguba moko te ono moko ezalaki ya kopola abwaka kote. Let's say if it was peanuts, so no peanuts was messed. Donc soki ezalaki bamanga, donc manga ya kopola ezalaki te. If it was mangoes, no one was bad. Mais eloko ezokamwisa nga, But what makes me marvelous, Isaac akei kolona na esika oyo bato bazali kokima. Isaac sowed where people were running away, Esika oyo mabele ezalaki ya kokauka. where there was dry land. Mais bien aimé, dry yebaka land. ntango yo oza na Nzambe, But beloved, knowing that when you are restored, longola miso na yo na bato. don't focus on people. Longola miso na yo na bato. Don't focus on Oyo people. no batiki ngai. Oh, they've left me. Oyo no aprometaki ngai tala kaka na kei kuna. Yes, promise No. that when I went there, Talela Nzambe.
have your eyes fixed on God. Isaac ntango aloni When Isaac saw, Nzambe a fertilisé mabele. the Lord fertilized the ground. Donc mabele échangeaki atmosphère So the ground has changed the atmosphere pour na Isaac. because of Isaac. Pour na yo Nzambe akochange histoire ya bato mosusu. Because of you, the Lord will change the story of other people. Pour na tina na yo Because of you. alobi pour l'amour de Sion Because he said, for the love of Je ne Zion, me tairai point. Zion, I will never be quiet. akopesa yo Égypte comme rançon He will give you Egypt as your weight pour na bolingo na ye. because of his love. Akopambola yo akopesa yo Égypte comme rançon He will bless you and give you Egypt as a ransom po aza Nzambe. because he's God. Isaac atosi aloni Isaac obeyed and saw po akoki kotuna baquestion because he could ask me questions. mbula eza te, There's no rain. babele eza ya kokauka, The land is dry. mai eza te, There's no water. me eloko nini tokoki kosala tolona awa me eloko moko kozala te. What can we do if we Mais la Bible nous sow dit here? Isaac s'aima. Nothing will grow. But Bien the aimé, Bible nous said, devons obéir à la Isaac parole sowed. de Dieu. So beloved, we need Nous to devons obey marcher dans la the foi. word of God. La We foi need to est à la walk in kate, faith. la foi est à la kate condition ya esika. Faith doesn't look at the condition of the Nalingaka life. la foi mingi. I love faith. Naza mutu oyo nalingaka mingi côté ya foi. I love to Parce que la foi crée. because faith creates. La foi crée. Faith Et la creates. Bible nous dit que Dieu appelle à The l'existence Bible said that the Lord called into existence des choses qui n'existent pas, things which no comme exist si elles étaient. as if they were. Donc, eloko ezati Nzambe abengi So there yango. was nothing but the Lord Et called même into puissance, même existence. pouvoir, And that same power Nzambe apesi biso yango. was given to us. Alobi soki kaka yo oza na kondima, He said, if only you can okoloba believe, na montagne oyo longwa awa you can bibwaka na mai. mountain, move and go down, Soki obandi koexplike go motu, in the sea. soki obandi koexplike motu, If you start explaining it to someone, baotika yo. they will leave you. balobaki non oza na besoin ya bamédecin. They will say, oh, you need the doctor. Parce que tozomona mpo na yo koma oloba montagne oyo elongwa ekwea na mai. Because how can you say to this mountain to be cast out and go jump in the sea? Parce que oyo alobaki yango Because the one who said it ayebaki eloko aza koloba. knew what Bien he was aimé. saying. Beloved, Tambola na foi. walk in faith. Isaac n'a pas posé de questions Isaac did not ask pour questions savoir comment, to know how, mais atalaki temps favorable. but he just looked at the Alonaki time. et abukaki au sentier. And whipped 100-fold. Bien aimé, Beloved, Bible elobi na biso ntango Isaac aloni the Bible says when Isaac saw na mboka wana oyo bato bazali kokima, in that land where people were running la away, Bible nous dit ceci: the Bible says tous les puits qu'avait creusé le serviteur de son père, dit, every dog that was dug by his father's servant du temps d'Abraham son père, in the time of Abraham his father, les Philistins les comblèrent et les remplirent de poussière. Philistine came and stopped all the way. Naza kodéclarer na bomoi na yo, I declare in your life, bénédiction na yo ekokoze jalousie na baennemi na yo. your blessings will cause jealousy in the camp of your enemy. Baennemi na yo mbula oyo, This year, mbula oyo, this year, baennemi na yo your enemy, bakoleka diare. they will have Bakoloba me diarrhea. ndenge nini mutu oyo tomonaki lokola asilaki, They will say, oh, we saw that oyo nyonso oyo azwi yango wapi? that was the end for him. Nzambe But when mtakosala he ngo mpo na spoke ye. all this, the Lord Mabele was- eza ya kokauka. there was dry land. Bato oyo bazalaki wana na zuwa bazwi mabele babwaki na bapui And those people, because of his jealousy, filled them with earth. mpo bayebaki ke soki aza na mai donc biloko ekobota lisusu ebele koleka. Because they knew that if Isaac has water, all his seed will grow. Balobi no tobwaka poussière. They say, let's feed them with Me earth. bayebaki te ke Isaac azalaki bénédiction. But they did not know that Isaac Bien aimé, yo was oza a bénédiction. Beloved, you are a Okozala blessing. kaka te ono Nzambe apambola ngai. You not only be like, oh God bless No, me, yo oza mapamboli. but you are a blessing. Yo okozala bénédiction mpo na bato mosusu. You will be a blessing to others. Amen. Amen. Parce que moto oyo aza béni. Because the one who is blessed. Et place nyonso oyo akendaka And atunaka wherever he bechangeaka. goes, it changes atmosphere.
bisika nyonso oyo kotelema ekochange Wherever you stand, parce que you stand oza béni. because you are blessed. Alléluia. Amen. eloko nini esalamaka What happened ntango nazoloba nani kama bénédiction when I'm talking about blessing? na Israël ezalaki na deux montagnes. There were two mountains in Israel. Ezalaki na montagne babengi mont Garizim The mountain of the Mount Gerizim et na mont Ebal. and the Mount Ebal. Bien aimé, na nalesa biso ke diable ntango tolobi aza na puissance mais aza puissanté. Beloved, I'm going to show you that the devil is not powerful. Alléluia. Amen. Alors na deux montagnes wana Because on those two mountains, bana Israël bakabolaki na 12. so the Na children, six. the children of Israel divided themselves. Wana Nzambe alobaki na Moïse zwa départ donc 6 bakomata na mont Garizim et 6 bakoke na mont The Ebal. Lord told Moses that to take 6 of the children of Israel in the Mount Ebal and 6 others in the Mount Gerizim. Baoyo bamataki na mont Garizim bango bakomi kopambola. Those who were in the Mount Gerizim, Balobi ke oyo nyonso akotosa liloba na Nzambe akopambola. they were saying, whoever will obey the word of God, Oyo will be blessed. nyonso akolanda nzela ya Nzambe akopambola. Whoever will walk according to the word of Bango God, bakomi will be kobwaka blessed. mapamboli. And they were Donc blessed. soki yo oye otelemi na mont If Garizim you stand in the Mount olinga Gerizim, olinga te whether you like it or not, mapamboli ekolanda yo. blessings will follow you. Siko na mont Ebal So in the Mount kuna Ebal, babwaki malakeleli mabe. where they were cursing, Babi oyo akotosa te they say whoever does tala not eloko obey ekolanda ye will be cursed. akozala modi Will be cursed po oyo otosi liloba na Nzambe te because you did not obey the tala word oyo of God. okomela yo This is what babandi kobwaka happened. bamalédiction. And they were cursed. Siko eloko nini esalamaka And what happened? diable lokola ayebiki liloba oyo Nzambe alobaki na bana Israël baprononce na mont Ebal Because the devil knew the word that the children of Israel pronounced in the Mount e Ebal, liloba wana loko eza na nguya and that word was powerful. akosala en sorte ke yo odesobéir It Nzambe will push you to disobey God. e ntango yo ozodesobéir Nzambe And when you disobey God, automatiquement oza koni kose place na mont so Ebal. automatically it's like you're placing yourself Nzambe under the Mount akolakela yo Ebal. lisusu mabe te It's not the Lord who's mais gonna mabe pronounce eza you. deja malakeli mabe eza deja It's wana not the Lord who's gonna curse you, but Donc- the curses are there. ntango yo osimbi yango okomi malakeli mabe As soon as you touch the Mount yango omona Ebal, motu you'll mosusu be cursed. atambolaka na malakeli mabe That's the reason why you see some people who walk with curse. yo obali so obali moto andenge wana If you marry such a bana person, bana kokufa you lose your bana na children. yo bakoprospere te Your children will not prosper, eloko moko te ozala malamu and nothing will work. for your tikino life. motu wana soki ayambi Jésus Christ comme missionnaire de sauveur Until that person will give his life nde to Christ, alongwe na mont Ebal then you will leave e the mountain ake na mont Garizim and you stay in the wana mountain esika mapamboli ezali where they are blessed. tika te yo ozala na mont May you Garizim be in the mountain po te yo oza mapamboli because you are Nzambe blessed. alobi ke nakopambola yo mpo ozala bénédiction Because mpo na the Lord bato said that I will bless you so that you can be a blessing to others. tomoni koma jalousie So we can see our church ekoti na bafilistin entered into babi me mutu aza mopaya They say that me ndenge nini biso nyonso tozokima tozotika mboka how is it that all of us we are running away, we're living our me ye aye ko mopaya but he came as a foreigner me ye akomi kolona and they start sowing akomi kolona mpe abuki osensible and they non tika toderange ye bazwi mabele bakomi kozipa bakomi kozipa bapri nyonso they start filling his wells with sand. ebible elobi na biso And the Bible kaka says- yango te na mokonzi ya mboka abimeleki the Bible said not only them but with abimeleki aye koloba na isaac Abimelech came to Isaac, said to Isaac, et abimeleki dit à isaac Abimelech said to Isaac, va-t'en de chez nous go away from us, car tu es beaucoup plus puissant que nous. for you are much mightier than us. Ennemi akoreconnaître que yo oleki ye na The nguya. enemy will recognize that you are mightier than him. Oh non, okobala te, ye yo You okobala. will never get married. You will marry. You will get Oyo married. nyonso bazalaki na jalousie contre yo. All those childless people Bakomanifeste yango. against you. they Misu will ezalaki ya kobombama. even though they Mais were oyeba bango. but you know Omona that ke na mokonzi. you know even the king. Mokonzi aye abilongwa kenda. The king said, go. Parce que tomoni eloko moko ya différence kati na biso kati na yo. Because we can see something. Tomoni ke yo oza na nguya koleka biso. So we can say that you are powerful than Bien aimé, us.
soki déjà ennemi nazo reconnaître que yo leki. Beloved, if the enemy recognizes that you are mightier than him, Nalobi ke ba ennemi na yo ba ko reconnaître que yo oleki bango. I'm saying that your enemies will recognize that you are mightier than Hallelujah. him. Amen. Hallelujah. Amen. Bible elobi na biso. The Bible says Isaac pe atosi. Isaac obeyed as well. Et Isaac partit de là et campa dans la vallée de Gérar, où il s'établit. The Bible said that Isaac moved and went to Gerar where he dwelt. Isaac azalaki pacifique. Isaac was pacific. Azalaki moto akoswana te. It wasn't a man of Ntango nyonso power. oyo bazokobundisa ye, Anytime they were fighting, roi aye alobi kende na yo tolingi yo awa te. the king said, go away from us. Et Isaac akendeki. And Isaac Bible elobi went. ke il s'établit The Bible said he dwelt à Gérar. in Gerar. Bien aimé, bisika nyonso oyo ko s'établir. Beloved, wherever you dwell, Tika na lobango boye. let me say, Partout où foulera la plante de votre pied, wherever your feet will touch, tu la posséderas. you possess it. Au nom de Jésus. In Jesus' name. Esika nyonso oyo kotia makolo na yo, Wherever you place your feet, banda ko déclarer, banda ko recevoir. start declaring Ndako oyo nga na koti ekomi ya ngai. the house that I'm Nakolonga na ndako oyo te soki na nayoki sango te ke nasomba yango. I will never leave this house until I buy it. Bien aimé, Beloved, nalobaka ntango nyonso nayebisaka mpe mwasi na nga. I always say to my wife, Bato mingi tokokoma na likolo epai ya nkolo. so many when we go to God's presence, we will be- Nkolo aoloba boye alobi, mais ozoyeba ke immeuble oyo ofandaki. the Lord will tell you that you know that tower block where you Kaka na immeuble wana napesaki yo bandako. I gave you houses in that tower block. Ozalaki mutu oyo oposede 3 ou 4 ndako na immeuble wana. You could have possessed 3 or 4 houses in that tower Mais block. parce que ozwaki yango te. But because you did not Esika possess nyonso oyo epesameli yo, wherever it's given to you, oyo esika makolo na yo eniati, where your feet are epesameli yo, was given to you. eza ya yo. It's yours. Isaac ntango akei balobi ke il s'établit. When Isaac went, they said he dwelled. Akomi na point oyo alobi ke oyo ekoya eya. So he reached the point to say, I'm Again. here. Na oyo ekoya eya. I'm here. Nga na kokenda te. I'm not going Bien aimé, anywhere. eza na biloko mosusu fo kobunda. Beloved, there's some things that you have to fight. Eza na mutu moko na Bible, There's a man in the Bible kombo na ye Jacob. named Jacob. Kombo ya Jacob elakisi moyibi. Jacob means thief. Ayibi ndeko na ye, ayibi ye liboso droit de naissance. He stole the right of birth of his E brother ayibi lisusu mapamboli na ye. and his blessings. E ndeko na ye alobi yo nga na koboma yo. And the brother sought to kill him. E Jacob akimaki. Jacob ran away. Me ntango sikoyo Jacob mpe akendeki na kozonga na ye, So wherever he went, as he was Bible coming elobi back, ke atikalaki ye moko the Bible said that e he met akutanaki na a man moto moko oyo abundisaki ye. and met a man who fought him. Telema mutu wana alobi tika ngai nakende. The man asked him to leave him. Alobi go. nakotika yo te ti yo opambola I ngai. said, I will never leave you until you bless me. Ngai nakotika yo te okende ti yo okopambola ngai. I will never leave you until you bless E me. mutu wana atunya bikombo na onani. And the man asked him, Abi kombo na ngai Jacob. he said, my name is Jacob. Mutu wana alobi te. Kombo na yo oza su Jacob te. And the man said, you will be no longer Po te named Jacob eza malakeli mabe. because Jacob is a Bana lelo kombo na yo komi Your Israel. name is Israel from now on. Bien aimé, Beloved, ba ennemi na yo bako confondre. you confuse your enemy. Bako confondre. You confuse Baba ye your o ye enemy. te. They will say, is it him? Mais ntango otala kombo babi maintenant eza ye te. But when they will see the name, they will say, Parce que Nzambe akorestore yo, akochange kati na yo. because the Lord will restore you, will change Oyo your name. nyonso maloba mabe balobaki mpo na yo. Whatever curse they curse you, Oyo nyonso balobaki meme na se ya bambeti. whatever they say under the bed, Oyo nyonso bafungulaki nzungu bakomi koloba. even if they opened the pot and they were Bake involved, meme na zamba bake kosaka. even if in the bush they went to say bad things, Bakei meme na se ya mai. under the sea, Bake meme na se ya bangomba. under the mountain, Bake na batombo. they went Na to the cimetière.
cemetery. baza kolobaki ya kobonga te. And they were taken alelo away. toza korenverse But yango. today you Maloba reverse nyonso it. na balobaki toza korenverse Reverse yango. all those words. Bango oyo bazali kolakela mabe bakopambola yo. Those who curse you, bless you. Parce que nzambe azochange kombo na yo. Because the Lord is changing Kombo na yo your ekomi name now. Your mapamboli. name is blessing Bato now. bakosala effort bazwa kombo na yo. People will look to take your name. Babaki ngapi lelo nakomi na nga mwana lukeba. Or they say, oh, I'm the daughter of Kombo na ye today. André. Oh, his name is Anzo. André soki nani? And Mais akolobaki nga nakomi André Lukeba. But they will say, today from now on. Tia kombo na yo. Tia kombo na yo. Ko batu bakoluka bakoanvie yo. Or people will envy you. Okay, mais oyo mwana nani? They say, who is son is Mais this? oyo aza nani? Who is she? Parce que mapamboli ekolanda yo. Because blessings will follow you. Jacob kombo na ye ki Jacob. Jacob was named. Nzambe achange alobi te yo kombo na yo kozala The su Lord Jacob changed te. his name from Kombo na yo Jacob- ekomi Israël. from Jacob to Prince. Prince. Prince de Dieu. Prince of God. Toza na royaume. We are in the Awa toza kingdom. na baprince na baprincesse. So where we only have Yo oza princes. prince Israël, prince de Dieu. You are a prince. Oyo nyonso yo koloba ekosala. Whatever you say Ekokokisama. will be done. Tomoni ndeko na ye Esaü azali koya mpona koboma ye. So we can see that his brother Esau is coming to kill him. Parce que na kanda wana na oyo bazwaki kiboyaya na ye Because he has stolen his right of birth bazwi bénédiction na ye and his blessing. alobi ke soki nga nakutane wapi nakoboma He ye. said, wherever I find my brother Jacob, I'll kill him. Me ntango nzambe achangeaki kombo ya Israël And when the Lord has changed his name, to abukaki Israel, ye awa na loketo he broke his hip. wana Israël maintenant komi kotambola. So Israel was working now. Ntango Esaü amoni Israël aza kotambola When Esau saw Israel working, alobi donc oyo eza Jacob he te. said, no, this is not Parce que Jacob. nayebi ke Jacob azali kotambola bien. Because I know that Jacob Mais was oyo namoni working aza right. kotambola boye But this one is working, walking. oyo eza Jacob te. This is not Jacob. Oyo eza Israël. This is Bien Israel. aimé bayini na yo bakokonfondre. Beloved, your enemies will be confused. Bakokonfondre. Will be in Parce que confusion. oyo nzambe apamboli apambolami. Because whatever the Lord blessed, okosala effort te. is blessed indeed. You know Parce what I que mean? Jésus esi asalaki nyonso na la croix. Because Jesus has done everything. Yo oza kaka mutu oyo ondima. You are just there. Banda to kondima. Just as Ndima you liloba na nzambe accept it. ekokokisama bongo na bomoi na yo. Accept the word of God will be accomplished in your life. Alléluia. Amen. Bible elobi na biso. The Bible says, Les serviteurs d'Isaac creusèrent encore dans la vallée et ils trouvèrent un puits d'eau vive. Isaac's servant digged again in the valley and found another well. Les bergers de Guérard querellèrent les bergers d'Isaac en disant, Servant of Gerar, they were quarreled with the servant of Isaac and saying, l'eau est à nous. they said, the God is ours. Et il donna au puits le nom de Sec, And Isaac named that well Seth. parce qu'ils étaient disputés avec lui. He said, because they quarreled Bien with aimé. him. Loba alléluia. Say amen. Yeah, Nzambe hallelujah. aza elengi. The Lord is so sweet. Bien aimé, kangama na Nzambe. Beloved, lean on God. Awa, Bible elobi na biso ke mai babandaki kobomba mai ezalaki te. Here the Bible said there were no water. Bapui ezalaki te. There were no well. E Isaac atimoni bato na ye batimoni mai. And Isaac died Ntango from no batimoni well. bulu mai ebimi. Eau vive. And water came out. Bayini baye ono eza mai na biso. His enemies came, they said, Ono po eza mboka na biso. they said this. Mais soki ezalaki mai na bino. But if that water belongs to you, Banda kala mpona nini botimonaki why te? didn't you dig all this time? O mai eza ya biso. Oh, this water Bien belongs aimé to us. bakoya koswanisa yo. Beloved, they will come and quarrel you. Okoma na position mosusu batie yo na mamatio poste élevé. So you take such a position, Bato mosusu bakoya oh non mais biso to banda kosala mosala oyo banda kala. and people will come and say, oh, we were here. Oh such biso a to long banda time. biso to bandaka esika oyo. Oh, we are the one who started this place. Biso to banda esika oyo. We are the one who started this place.
o me ndeni ya ye kaka mbala moko botomboli otie na likolo So how come he just came and you placed him high above? me nazoloba na yo I'm telling you, yo kotombwama you'll be lifted high. yo bato oyo nyonso baza contre yo okombata likolo na bango Those who are against you, parce que you'll be nzambe above them, akosaka te because the Lord doesn't lie. baye koloba na isaki non They came to tell Isaac, no, mai eza ya biso this water belongs to us. lokola isaki aza pacifique Because it was a peaceful man. alobi topesi place kombo esek He said, okay, I will name this. esek word elakisi Esek. koswanisa This Esek means quarrel with moto him. aye koluka bitumba aye koderange yo A one who came to make you me nalingi naloba na yo trouble eloko you. moko But I would have to tell you, bakoya na nzela sambo they will come nzela in one, moko they will come in one way e bakokima na nzela sambo and will flee in 7 au ways. nom puissant de In jésus the mighty name kombo of na yo Jesus. ekozala su jacob te Your name will never be Jacob. kombo na yo anymore. israel Your name is Israel. kombo na yo israel The name is Israel. halleluya Amen. toyebi mboka moko te kombo jacob We don't know a country named Jacob, me toyebi mboka kombo israel but we know a land named tika Israel. ezala portion na yo May that be your ndako na portion. yo eza israel Your house is oyo Israel, abengami prince de dieu which we call Prince of nyonso God. oyo kosala Whatever ekolonga we do, we will nalobi succeed. yango lelo je fais un décret et je I déclare decree and I declare, par l'autorité de notre by jésus the authority of the name of par la Jesus, puissance du by Saint-Esprit the power of the Holy bakoluka Spirit, bitumba contre yo they will come and query me you, bakolonga yo te but they will never overcome you. bakolongaka yo te They ta will mokolo never moko overcome you. balobi no esika oyo topesi yango nkombo They esek say, oh, this place we name it Esek. na mokanda na proverbe bible elobi na biso boye In the book of Proverbs, l'homme rusé provoque des disputes proverbe 16 18 Proverbs 16:18, l'homme rusé provoque des disputes a wise man look for trouble, et les calomniateurs détruit l'amitié. amen, Amen. amen. Yo balobi awa moto ya mabe moto ya zuwa A bad man, bayaka koluka kind bitumba of man come to okoyeba bango lelo you know them na bomoi today. na yo In your life, nazoloba na yo ke yo okoyeba bango you know them in your life. okóma na point kobana kopane ke oyo alingaka ngai te Or you come to a point and say, oyo "This person alingaka doesn't ngai like te me." This bakomibimisa person, they will come, they will show themselves up. esek Esek. bato baka koluka bitumba Those who look for trouble contre yo against you. mais parce que yo oza mapamboli But because you are blessed, nalobi na yo ke yo oza mapamboli I said that you are esika blessed. wana mai ezalaki te There were no water that me day. ntango batimoni bamoni mai But when they dug, parce que they yo saw oza water. bénédiction Because you are a blessing. ebible elobi na biso And the Bible says, ses serviteurs creusèrent un autre puits his servant dug another well. au sujet duquel on chercha aussi une querelle And they quarreled over that one also. et il l'appela Sitna. So he called its name Sitna. bapesi yango nkombo Sitna He called it Sitna. bani otika bango tranquille te They don't want to leave him in bazoya peace. kobundisa bango They always come to quarrel mais over soki him. bino boyebi ke place oyo mai ezali mpo na nini botimonaki te But if you avant know that there was water under here, why bien aimé did ntango baza kolanda wana Beloved, when parce there que was mai water- ezalaki déjà kati na israel because there were water in Isaac, mai ezalaki na kati ya isaac because there were water in Isaac. ata soki mai na libulu wana batimona soki mai ezalaki te Even if there were no water in that land, mais lokola eza isaac mai ekobima because it concerned Isaac. bien aimé we have recevoir water. message oyo naye nango mpo na yo So lelo beloved, receive that message and bring for you. yo today. okolela lisusu te You never cry again. esika oyo nyonso bato bakweyaki yo okokweya te Whenever people will fall, oyo bato bakimaki you never yo fall. kokima te What people run away tala from, bato baza you never kokima run balobi away. ke no famine toyebi Look ntina ya at people famine are running away of famine. toke na egypte Let's go down to me nzambe alobi na yo And tikala the Lord is telling you to parce que do ngai it. naza na yo Because I will be with ebiene you. meyebaki nzambe aza na yo We love knowing that ntango the nyonso Lord is nzambe with you. aza na yo Whenever, yo oza majorité whenever the Lord is with you, your maturity. halleluya Amen. yoka ndenge bible elobi na biso So toujours na proverbe 10 12 what the Bible is talking about Proverbs 10. la haine excite les querelles mais l'amour couvre toutes les fautes amen Amen. haine zuwa Jealousy.
elukaka bitumba seek trouble. bato mosusu bakosala complot na yo mpona mosala People who bakocomplote contre yo na pasana na mosala people will say bad things regarding you at your place of work. o be non mais tozomona ye mpe vraiment esali na ye tozosepela nango te Or we don't like the way he works. bakokosa They lying to themselves. halleluya Amen. bazokosa They lie to bayebi te themselves. mutu nini oyo bazokosela They makambo don't know the one they're lying to. soki bayebaki yo If they knew you, balinga basalaki kiamitie na yo they could have made friendship with you. halleluya Amen. mpo bayebi yo te Because they don't know you bazokosa makambo and they lie. o meno ye tala asalaka boye And they say, oh, he mais does this soki and that. bayebaki But if they knew, balingaki baboma jésus te they couldn't have killed soki Jesus. bayebaki If they knew, balinga bacrucifie jésus they te couldn't have crucified po Jesus. bayebi te ke jésus ezalaki na plan na ye Because they did not know that it was in ke na in troisième his plan. jour esengelaki asekwa That he has to rose on the third day. bakokosela yo makambo They will lie unto you. bakokosela yo They will lie unto you. mais bayebi te ke wana eza promotion na ye But they don't know that parce que lie ntango was bakoverifie promotion. bakomonake mais oh mais mutu ozokosela makambo mais mutu asali boye asali boye asali boye Because when they will verify, they will find out that, oh, this person did this, and toyebi that. biso nyonso exemple ya mardoche We all know the story of Mardochai. amana ye alobi no mutu oyo fo akufa Haman wanted to mutu kill oyo him. alingi kogumba matei na se na makolo na Haman ngai said he doesn't want to mutu oyo worship me. akokufa He has bien aimé to- kose compromettre he has to te die. Beloved, don't compromise yourself. temps difficile oyo toleki na moment oyo ya pandémie oyo In the difficult time that is during this eza pandemic, na ntango mosusu oyo ekoya there is another one that will ekoleka come. ntango oyo It will be greater than this mais bien time. aimé kose compromettre But te do not compromise. parce que y aura aussi des conditions Because there will be eza na conditions. makambo mosusu oyo balobaka soki osali yango te okozwa eloko oyo They te might say, if you don't do this, we don't going to serve you. soki opermettre te eloko oyo tosala mpo na yo If you yebaki don't okozwa allow oyo us te to do this in your life, Mais so we telema don't serve fixe. you. But stay still. mardoche alobi ngai nakofukamaka te liboso ya moto oyo Mardochai said, I will never bow before you. moto oyo nakomi koloba And that person, alobi Haman no was il faut saying- akufa He said, no, Mardochai mais to die. nzambe aki kotouche maintenant roi But the Lord has touched king's roi heart. akodefendre cause na The yo king will defend you. patron na mosala akodefendre cause na yo Your manager will defend you. yo oyebi te ke ntango yo oyaka kobanda mosala You don't know that when you come to patron amonaka ntango yo oyaka the king, the manager sees you. oyo osalaka patron amonaka Whatever you do, the manager sees it. etango bakoya bakoverifie babike patron bime mais motu oyo bazolobelamba boyeboye mais namonaka ntango ayaka And the manager will say, but they're talking against this man, but I always see him when he comes. bien aimé roi mokolo wana nzambe alongoli ye pongi The beloved, on that day, the king could not sleep. abaluka na gauche abaluka na droite akoki kotanga baplafond He could not sleep. alobi na eloko nini na kosala He said, but what can I do? ake kosenga livre de souvenir He asked for the book of etanga bali kotanga ake komona oyo nini mardoche asalaki mpo na ye As he was reading, he come to find out e what abengi Mordecai aman did to him. ennemi ya mardoche And he called Haman, Alobi, Mordecai's Haman. enemy. He said, soki Haman, moto oyo roi alingi atombola ye if the king wants to bless someone, eloko nini esengeli basala mpo na ye what do you want us to do to such a person? wana réponse oyo ekopambola vi na yo ekutela monoko bayini na yo The answer that will bless your life will come from your enemies. amana mouth. alobi ke non moto wana ifo bamatisa ye na cheval ya roi Haman said that, or that person has ifo balatisa ye bilamba ya roi on king's e horse batambusa ye mboka mobimba and wear royal e dress. bato babeta maboko balobake oyo moto nzambe roi He atomboli has to go around the town and people will applaud. Roi alobi na- The Lord- alobi na the king Haman. has lifted this man. roi And- alobi na aman And the king said to Haman, sala oyo olobi mpo na mardoche do whatever you said to Mordecai. sala oyo olobi mpo na lukeba Do whatever you have said to Lukeba. ennemi akomaki paralyse So the enemy was paralyzed. parce que
ye azali kokanisa ke maloba oyo ye azobimisa ngo mpo na ye Because he thought that the word he was saying was concerning him, nzoka nde azali kopambola Mardoche. not knowing he was baelemi blessing na yo baza Mordecai. kopambola yo Your enemies are blessing you. na ndako na bango esika bafandi In their house where bakopambola they yo will bless you. bakobosana mabe oyo nyonso soki babi tozoyebake asalaki na biso eloko moko boye Oh, we know that she did this to us. tika nzambe apambola May the Lord bless you. bible elobi na biso The Bible says, il se transporta de là et creusa un autre puits so he left that place and died another well, pour lequel on ne chercha pas querelle where they could not quarrel together, et il appela Rehoboth. and called it Rehoboth, Car, dit-il, l'Éternel nous a maintenant mis au large because he said, the Lord has blessed us, et nous prospérerons dans le pays. and we will prosper in the land. Alléluia. Amen. Alléluia. Bien Amen. aimé, ceux qui Bible elobi na biso, Jésus alobi, Beloved, Jesus said, soki mutu asengi yo chemise, if a man asks you for a shirt, o aza na besoin chemise abotolo chemise na yo pesa ye. you want to take your shirt, give it to him. Alingi alongo abotola yo manteau, pesa You ye. want to take your coat, Oyebi, give it to him. Joseph, Joseph, papa na ye alingaki ye mingi. his father loved him. Et papa na ye asalelaki ye manteau ya bakule Bulgarie. And made a coat of multicolor for him. Hallelujah. Amen. Bandeko na ye bakubaki zuwa parce que ye kaka mutu azalaki na manteau wana. His brothers was jealous because he's the only one who had that coat. Et azali kolata yango ntango nyonso. And he was wearing it. Et ezali kosala différence ye na bandeko na ye. That was making the difference between. Po bandeko na ye bazalaki na manteau te, mais ye azalaki na They manteau. did not have it, but he had Et it. manteau wana eutaki pa ya mutu mosusu te, eutaki pa ya papa na ye. And that coat came from his father. Et mokolo moko ntango Joseph azoya, And one day, as Joseph was bandeko coming, ne bamoni na mosika, the brothers saw him from balobi far. atala revers. They said, oh, Ah, this le is maître the revers. dreamer. This is the dreamer. Tozoboma ye lelo. We'll kill him today. Bazwi babwaki na libulu. They put him in Balongoli manteau na ye. in a well. Bango bakanisaki ke destination ya Joseph ezalaki na manteau. They took his coat. They thought that his destination, his destiny was in the coat. Nzoka nde destine ya Joseph ezalaki na kati na ye. Not knowing his destiny was within Bien him. aimé, Beloved. bakokanisa soki bazwi ndako na yo oyo balobi ke loko toboteli ndako mpo na ye esili. They might think that because they've taken your house, because Nzoka nde bayebi te ke it's bazokofungola for you. baporte mosusu. But they don't know that they're opening other doors for you. Haleluya. Amen. Bazwi manteau ya Joseph, They took Joseph's mais coat, bayebaki te ke manteau ezalaki na kati na ye. forgetting that the coat was within him. Ndenge moko na Isaac, It's the same way with Isaac. baluki bitumba na Esek, They fought him in Esek. baluki bitumba na Sitna. They fought him in Sitna. Mais nzambe azaloba zela The Lord said, wait, nazomema yo na Rehoboth. I'm taking you to Rehoboth, Kuna nakotia yo apart. where you'll be set Esika apart. oyo nzambe aza kotia yo lelo. Where the Lord is blessing you today. Naza koloba na yo, nazoloba na bomoi na yo, I'm nazoloba na speaking famille na over yo. your life. I'm speaking over your Esika family. nzambe aza komema yo Where lelo, the Lord is taking you bayini na today. yo bakokoma te. Your enemies will never be there. Bakokoma te. Parce que Bible elobi ke nzambe atie biso maintenant na large. Because the Bible says that the Lord has set us apart. Donc nzambe atie biso à côté. The Lord has set us Esika apart. oyo bayini na yo bakokoma te. Where your enemy can't reach. Et alobi ke na esika oyo na Rehoboth And he said in Rehoboth, tokopambolama. so we'll be blessed. Tika te yo pambolama. May you be blessed. Oyo nyonso ekangaki benediction na yo. Whatever has stopped your Oyo nyonso ezali kotelema liboso na yo mpo ozala beni te. whatever has stopped Nzambe aza kotia yo na large the maintenant. Lord is making Yo ozozala oza kopambolama you lelo. will be blessed today. Tika te maloba na monoko na ngai. May the word from my mouth Mpe posa ya motema na and ngai the will of my heart ekokisama liboso na yo. be accomplished in your life. Ekokisama na bomoi na Be yo. accomplished in Yo your life. kopambolama. You will be blessed. Parce que kombo na yo Israël. Because your name is Israel. Parce que kombo na yo mapamboli. Because your blessing is blessing. Ntango yo ozotambola bisika nyonso yo kosimba. Whenever you touch, Yango ekopambolama. you will be blessed. Eza na baporte mosusu ekofungwama mpo na kombo na yo. So many doors will be open. Ntango batangi kombo na yo baporte wana ekomi kofungwama. As soon as they say your name, doors will bayini na yo open. bakopambola yo. Your enemies will Oyo bless bazali you. koluka mabe mpo na yo. Those who seek will Ke yo prosper kobala with te. you.
those who seek quarrel for you. ke yo kobota te Now you never bango be moko married. bakosala bakomission Oh, they will baba do the kende commission epai ya for you. mwasi oyo They will say, go to this mwasi woman. wana aza mwasi ya Oh, nzambe this is a woman. kende Go epai ya to mobali woman. oyo Go to this man. aza moto na nzambe He's a man of soki God. yo okangami na ye Boaz If you stay with Boaz, vi na yo ekozala change your life will change. bakolo bango banani bayini na yo Your enemy will say it. halleluya Amen. bakotimola libulu mpo bakunda yo Your enemies will dig. me bango moko bakodinda They will dig a hole, a pit to put you. bango moko bakodinda But they will go na in kombo na Yesu in Masiya Jesus' name. na kombo na Yesu In Masiya Jesus' name. maladi oyo ekwesaki bato Sickness that kills people. oyo eza kokwesa bato Sickness that kills people. yo kokwesa yo te It will maladi not ekomona kill yo ekokima It will flee away. ah from you. nazoloba na yo maladi ekomona yo ekokima Sickness will see you. maladi and run away. ekomona yo ekokima Sickness will see maboko you na and yo run oyo away. epambolami Your blessed and your hands are blessed. yo okobenga mbongo ekoyoka ekolanda You yo call off money upon money and money will follow yo you. okosala mpo na mbongo te You're not gonna work for me money. mbongo ekosala mpo na And yo money will work for liloba oyo nalobi lelo you. This word yango ekokisama na bomoi na will be yo accomplished in yo your life. okosala mpo na mbongo te You will never work for me money. mbongo moto ekosala mpo na yo Money will work for you. mbongo ekosala mpo na yo Money will work baporte for you. ekofungwama The doors will be open. nzambe alobi na apocalypse The Lord said in alobi na kofungula Revelation, porte monene liboso na yo He said, I will open a big moto door moko te before you. akokoka kokanga And yango no one will be tika able te to porte close wana it. efungwama May that door be tika te open. porte wana May efungwama that door be open. naza kobondela connexion na bomoi na I'm yo praying for connection in your life. bien aimé connexion eza malamu Beloved, the connection is good. okoki kaka te kotambola na bato oyo baza na se na yo You can't only walk with those who are me yo kotambola na bato oyo baleki yo but you walk with e those bato who wana yo are koconnecte na bango higher level. You'll be connected to e higher level bakofungulila people. yo baporte And they will open doors parce que for you. nzambe moto akoordone bango Because the Lord will command it to babake them. no bakose souvenir na yo They will remember you. balobaki me ah tozoyoka kombo oyo kombo oyo kombo oyo They will remember your name. ndenge roi ase souvenaki na kombo ya Mardoché The same way the king remembered ntango Mordecai. atangi amoni Mardoché As soon as you read the Ba- book bakoluka of yo. they will come and seek tika you. nzambe apambola yo May the Lord bless you. nzambe maboko na yo May your epambolama hands be blessed. maloba na monoko na ngai mpe posa na motema na ngai The word of my mouth and the will of my heart. ane oyo This year, tolelaki we cried. tozokaki We were les wounded. 6 mois passés tolelaki 6 months ago, we were crying. tozokaki We were mais hurt. les 6 mois oyo etikali But the 6 remaining yo months, okolela te you never cry. yo okozoka te You never be yo wounded. okokomande ntongo na yo Then you makambo command nyonso oyo yo your okokomande na body. ntongo ekosalama Whatever you command, Jésus alobi boye. it will happen. Jesus said, oyo ofungoli na se whatever you efungwami na lose likolo. on earth will be loosed in heaven. oyo okangi awa na se Whatever you bind on ekangami earth mpe will na be likolo. bound in heaven. oyo nyonso yo permettre Whatever you allow eza permis na will likolo to be allowed tika in te heaven. oyo yo olingi likolo endima May yango the Lord accept whatever you oyo lose. nyonso oza nango na posa likolo ekokisa May yango the Lord accomplish Na kombo na whatever Yesu you have Masiya. desire in the Au name of nom de Jesus. Jésus. In the name of yo Jesus. okotambola You work, okokima mbangu you run, okopumbwa you jump, Lokola you aigle. fly as eagle. nalobi yango lisusu yo okotambola You work, okokima you run, okopumbwa and you fly lokola aigle like eagle. parce que wana eza partage na yo Because that will be your portion. nzambe aza kotala yo aza komona yo aigle The Lord sees you as yo eagle. okomona mosika You see from far. yo okomona mosika You see from baenemi na yo far. bakomona pene Your enemies Mais will yo see okomona from far. mosika. But you see Parce from que yo far. oza aigle. Because you are an parce que yo eagle. oza aigle Because you are an otika eagle. te epesamela yo Oh, let it be your au nom portion. puissant de In Jésus the mighty name of au Jesus. nom de In Jésus the mighty bamwa ya name of kolela eleki Oh, the mouth of crying passed ekomi na bamwa ya koseka Because this is the mouth of laughter. Isaac Isaac. kombo na elobi koseka
Isaac means Nzambe laughter. akosekisa yo. The Lord will make you laugh. Nzambe akosekisa The yo. Lord will make you Wana laugh. te musara aboti Isaac. When Sarah gave birth Alobi to Isaac, Nzambe asekisinga. said, "Oh, the Lord Ah, make you Nzambe laugh." azosekisa Oh, yo. may the Lord Bien aimé, soki Nzambe make you atie yo laugh. diki oseka. The Lord, if the Okokoka kokanga yango te. the Lord wants you to laugh. Même you bayini laugh. oyo bayinaki yo bakoseka. Even your enemies will laugh Bakoya with you. koseka na yo They will elongo. laugh with you. Oyo bazali koyina yo. Those who hated you, Oyo nyonso wana yo ebiki bakoya bango bakomi kosekisa yo. those who hated you will come and La laugh mosusu bakosala with you. semblant. The mind, Eloko baloba sori mambo bakomi kosekisa yo. instead of them apologize, they will laugh with you. Wana eza parole prophétique This ekokosama is na a bomoi na yo. prophetic word which, Au nom puissant de will Jésus. happen to you in Jesus' Au nom name. de Jésus. In Jesus' Ata name. bakangi na gauche. Even if they bind Babotoli on Esek. left, they took Esek. Bakangi na droite. They bind on right. Babotoli Sitna. They took Me Sitna. bayebi te ke Rehoboth ezali. But they forget. Oh, tika yo okoma na Rehoboth. Oh, may you arise. Parce que Nzambe si alobaki yango nakozala na yo. Because the Lord has said it, I will be with you. Nzambe alobaki The yango Lord said it. nakozala na I yo. will be with E you. ake kotia yo na esika ya And mosika. he has placed you Oyo bayini so far, bakokoma te. where your enemies can't win, Esika oyo yo opambolami. where you are blessed. Rehoboth. Rehoboth. Oh, tika te ezala portion na yo. May that be your portion. Yango ezala partage na May yo. that be your portion. Eloko nyonso ezali kotungisa bomoi na yo maintenant. Whatever is troubling you Nazo right condamner now, yango au I nom de condemn Jésus. it in the mighty Na name of condamner maladi Jesus. I nyonso. condemn sickness. Situation nyonso ya mabe ezoya na vie na yo. Bad situation Nazo in your condamner life. yango au I'm nom de condemning Jésus. it in Oyo the name of nyonso Jesus. eza illégal. Whatever is illegal. Na répéter. Oyo nyonso eza illégal. Whatever is illegal. Oyo nyonso eza illégal. Whatever is illegal Ekofanda te na nzoto na yo. will never remain Parce in que your Jésus life. alobaki. Because Jesus Toutes said, les plantes qu'il n'a pas plantées mon "Any Père plant that my father did not sera plant déraciné. will be uprooted." Oh, tika te oyo nyonso eli kokumisa Nzambe te na bomoi na yo. Whatever does not glorify the Lord in your Yango life, ezala déraciné. be removed. Na pamboli yo eyo I pambolami. bless you and you Tika te are Nzambe blessed. na Abraham May apambola the yo. Lord of Abraham Tika te bless Nzambe na you. Isaac May apambola the yo. Lord of Isaac bless Tika te you. Nzambe na May Israel the Lord apambola of yo. Israel bless you. Pambolama. Be Wana blessed. soki obimi yo opambolami. When you go out, you are E na blessed kozonga na in yo your going out, opambolami. and you are blessed in your coming in. Bénédiction eza kolanda yo. Blessings is following you. Ekolanda yo. It will follow Au you. nom de Jésus. In Jesus' Le name. bonheur et la grâce Goodness and mercy t'accompagneront tous les jours de ta shall vie. follow you all the Et days tu of habiteras your dans la life, maison de and l'Éternel. you dwell in the house of the Que mon Lord. Dieu te bénisse. May the Lord Père bless you. éternel, Everlasting je te bénis, je Father, te remercie I bless you pour and ta I thank parole, you. Seigneur. I thank you for Ta your parole word. est esprit et Your vie. word is spirit Seigneur, and life. merci parce que tu as béni tes enfants. Father, thank you because you bless Et tu les as mis au your large. children and you make room for them. Tu les as mis au large. You made room for them. Seigneur éternel, Everlasting Father, bénis tes enfants. bless your sons Au nom de Jésus. in Jesus' name. Amen. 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 Alléluia. Alléluia. Amen. Amen, amen, amen. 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 Nous sommes arrivés à la fin de We notre are at the message. end of our service. Tika te oyo bakopartage message oyo I would like you to share it. ekosunga bato ebele. It will bless Et many, Nzambe akoleka na kopambola and yo. the Lord will bless you. Amen. Nous Amen. sommes ATF, We are ATF, armée du temps de la the fin. army of the end Et la of mission time. que Dieu nous a And the donnée, mission that the Lord has c'est given us d'appauvrir l'enfer is to empty hell pour enrichir le and paradis. fill heaven. De combattre le bon To combat. fight the good fight. Nous acceptons d'être formés We accepted to be trained. et nous acceptons d'être éduqués We accepted to be et nous educated. acceptons d'être And élevés. we accept to be elevated. Nous sommes appelés à démontrer la puissance de Dieu We've been called to demonstrate the power of God par l'amour, through love, par la délivrance, through deliverance, par la foi and through faith et par la guérison. and healing. Ça, c'est notre vision. This is our vision. Ce que vous avez attaché à la vision, If you are attached to Nzambe this akomema vision, yo na Rehoboth, the Lord will take you to Rehoboth. akomema yo mosika. He will take you far. Moi oyo ya mois de juin, This month of June, wana Nzambe atiaki na motema na nga that the Lord has placed in the month ete na of moment oyo toza kobondela, as we are praying na moment oyo ya confinement, during this confinement mais time, tobondeli ke likolo na biso efungwama. may our heaven
will be open. tobengi yango ciel ouvert, So we are calling it open mbula heaven. ebeta May it rain e likolo na biso efungwama and our heaven be po open topambolama. so that we be blessed. E tobengi yango And we call it mwa ya divine connexion divine, and we call rencontre it divine, and we call it in the mouth of divine connection. rencontre divine. Divine Yo connection. kokutana na moto oyo azali koluka yo banda kala, You will meet the one who was looking for you and aza koluka yo na shake, He's looking for you with aza your koluka yo na mbongo na yo, He's looking for you with your aza money. koluka yo na fongola. He's looking for you with Okutana moto wana. the king. Ruth big captain. akutanaki na Boaz, Ruth met Boaz, ekombo na ye ekotaki na linie ya Jésus. and his name was in Jesus' lineage. Haleluya. Amen. E eza mpe mwana biso ya moisson. It's also the month of Tomoni women, Isaac alonaki of harvest. In Isaac sowed, e abukaki osantite. and he reaped Mwa oyo eza mwa ya moisson. And this month is Bien the aimé, month of maloba harvest. prophétique oyo ebimi, maloba prophétique oyo ebimi, All these prophetic words that came yo forth, recevoir yango. receive them, E nzambe akokokisa and the yango. Lord will accomplish. Amen. Amen. Eza na ATF toza na moment ya prière conférence. So we have conference prayers. Vraiment nakosenga oyo bisika oyo ozali okoki kose connecte na biso You can connect to us wherever you are, e tomoni loboko na Nzambe. and we can see we saw the hand Vraiment of the Lord. Nzambe aza fidèle. The Lord is faithful. Eza na bandeko na biso bakotaki na basika oyo bakoki kozonga te. Most of our brothers were in Mais where Nzambe there were no abikisi return, bango. but the Lord Eza na blessed bandeko them, mosusu na bamboka gave mosusu them, and some in over oyo countries. tobondelaki Nzambe mpe abikisi We bango. prayed for them, and the Lord healed Bien them. aimé, Nzambe azosala bikamwa. Beloved, the Lord is doing Alors great tolingi things. kaka biso moko te, tolingi tokabola elongo na But we bino. don't want to receive them just Alors, ourselves. on a I want sûr to que- share with you. Numéro donc ya conférence ezala wana So soki se connecter olandi yango. we will send you the conference number, Donc and if you toza want to koprier connect de with us, lundi au samedi you can connect with us from Monday to de Saturday, 6h à 7h. from 6 a.m. to 7 Et a.m. na midi toza na prière oyo tobengi midi 30. Tozobanda midi ti midi 30. From 12 to 12:30, Toza na prière oyo tobengi Feuve Clinique. we have a prayer that we call La Clinique de la Foi. Amen. Amen. Et wana toza na le docteur Jésus. Where we have the great physician, Oyo tomemaka Jesus, makambo oyo eleki biso. where we take our difficulties Et topesaka na maboko na ye. and we give them. Na hand Feuve them Clinique, to il y a toujours la Jesus. solution. There's always solution in the Et faith na clinic. pokwa tobandaka 20h à 21h. In the evening we pray from 8 p.m. to 9 p.m. Amen. Amen. Vraiment Nzambe aleka na kopambola May biso. the Lord bless us. Ntango wana tozala connecté, When we will be connected, tokomona bolamu na ye. we'll see His Alors goodness. mpona offrande, Goodness. Regarding the offering, bien aimé, eza malamu kopesa offrande beloved, it's good to give et your kopesa offering dîme. and pay your Toza tithe. mpe na numéro So ba there's bank details there are bank details there. wana soki olingi kopesa na ndenge ya bank details otie na ofuti na online So you can pay where you can pay online. offrande na yo na dîme na yo. Your offering and your tithe. Eza mpona avancement ya mosala na Nzambe. It's for the advancement of Nzambe God's kingdom. akoleka na kopambola biso. And the Lord will bless you. Donc bientôt tozobima na confinement Soon I hope it will be the oyo tokozonga biso confinement. nyonso na salle. So where we can meet Alors tobonde dimanche wana ekozala dimanche ya makambo minene, and that Sunday will be a great Sunday. ekozala dimanche ya témoignage, A Sunday of Ya testimony, louange, praise ya thanksgiving, and thanksgiving. ekozala dimanche ya donc makambo nyonso to oyo tovivre pendant ya confinement tokosala ke tosepela nango elongo de dimanche wana. So we will rejoice together on that Sunday. Amen. Amen. Vraiment Nzambe apambola bino, May the Lord bless you. Nzambe amona bino, May the Lord see you. Nzambe ayoka May bino. the Lord hear you. Amen. Amen. Amen.